Y-Yôsuê, hdruôm hră Y-Yôsuê. Kdrêč 1. Mkra kơ klei plah mă čar Kanaan. Êlan 1. Leh Môis dĭng buăl Yêhôwa djiê, Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê anak êkei Nun, dĭng buăl Môis. 2. Môis dĭng buăl kâo djiê leh. Snăn ară anei ih leh anăn jih jang phung ƀuôn sang anei kgŭ bĕ găn êa krông Yurdan anei mŭt hlăm čar kâo brei kơ diñu, kơ phung ƀuôn sang Israel. 3. Grăp anôk plă jơ̆ng diih srăng juă kâo brei leh kơ diih tui si kâo ƀuăn leh kơ Môis. 4. Lăn diih srăng mă dơ̆ng mơ̆ng kdrăn tač leh anăn čar Liƀan anei truh kơ êa krông prŏng, êa krông Ơprat, jih čar phung Hitit truh kơ êa ksĭ prŏng phă anôk yang hruê lĕ. 5. Amâo mâo pô srăng dưi bi kdơ̆ng hŏng ih ôh jih jang hruê ih dôk hdĭp. Kâo srăng dôk mbĭt hŏng ih, msĕ si kâo dôk leh mbĭt hŏng Môis. Kâo amâo srăng lui amâodah hngah ih ôh. 6. Brei ih jing ktang leh anăn mâo ai tiê jhŏng, kyuadah ih srăng brei phung ƀuôn sang anei dưn lăn čar kâo kat asei kơ phung aê diñu čiăng brei kơ diñu. 7. Knŏng brei ih jing ktang leh anăn mâo ai tiê jhŏng snăk, êjai răng čiăng ngă tui hlue jih jang klei bhiăn Môis dĭng buăl kâo mtă leh kơ ih. Đăm weh ôh mơ̆ng klei bhiăn anăn čiăng wir phă hnuă amâodah phă điâo, snăn ih srăng mâo klei dưi grăp anôk ih nao. 8. Hdruôm hră klei bhiăn anei amâo srăng đuĕ kbưi mơ̆ng ƀăng êgei ih ôh, ƀiădah ih srăng ksiêm dlăng hruê mlam, snăn ih dưi răng čiăng ngă tui hlue jih klei čih leh hlăm anăn. Snăn kơh ih srăng čăt jing hlăm êlan ih, leh anăn ih srăng mâo klei dưi sĭt. 9. Amâo djŏ hĕ kâo mtă leh kơ ih, brei ih jing ktang leh anăn mâo ai tiê jhŏng, đăm huĭ ôh, kăn êdu ai rei, kyuadah Yêhôwa Aê Diê ih dôk mbĭt hŏng ih ti anôk ih nao. 10. Leh anăn Y-Yôsuê mtă kơ phung khua phung ƀuôn sang. 11. Găn mŭt hlăm anôk wăl leh anăn mtă bĕ kơ phung ƀuôn sang, mkra bĕ mnơ̆ng diih pioh ƀơ̆ng huă, kyuadah ăt dôk tlâo hruê diih srăng găn êa krông Yurdan anei čiăng mŭt plah mă lăn čar Yêhôwa Aê Diê diih brei diih mă bha. 12. Leh anăn Y-Yôsuê lač kơ phung Ruben, kơ phung Gat, leh anăn kơ sa mkrah phung găp djuê Manasê. 13. Hdơr bĕ klei bi blŭ Môis dĭng buăl Yêhôwa mtă leh kơ diih lač, Yêhôwa Aê Diê diih mkra leh kơ diih sa anôk mdei, leh anăn srăng brei kơ diih lăn čar anei. 14. Phung mô̆ diih, phung anak điêt diih, leh anăn êmô biăp diih srăng ăt dôk hlăm lăn Môis brei leh kơ diih tĭng nah anei êa krông Yurdan. Ƀiădah jih jang phung êkei jhŏng diih djă mnơ̆ng bi blah srăng găn êlâo kơ phung ayŏng adei diih leh anăn srăng đru diñu. 15. Tơl Yêhôwa brei klei mdei kơ phung ayŏng adei diih msĕ si kơ diih, leh anăn diih msĕ mơh mă bha lăn čar Yêhôwa Aê Diê diih brei kơ diñu, leh anăn kơh diih dưi wĭt kơ lăn čar diih plah mă leh, leh anăn dôk tinăn, lăn čar Môis dĭng buăl Yêhôwa brei leh kơ diih tĭng nah anei êa krông Yurdan, phă anôk yang hruê ƀlĕ. 16. Diñu lŏ wĭt lač kơ Y-Yôsuê: Hmei srăng ngă jih klei ih mtă leh kơ hmei, leh anăn hmei srăng nao ti anôk ih tiŏ nao hmei. 17. Hmei srăng gưt kơ ih msĕ si hmei gưt leh kơ Môis hlăm jih jang klei. Knŏng brei Yêhôwa Aê Diê ih dôk mbĭt hŏng ih msĕ si ñu dôk leh hŏng Môis. 18. Hlei pô srăng bi kdơ̆ng hŏng klei ih mtă leh anăn amâo gưt ôh kơ klei ih blŭ, arăng srăng bi mdjiê pô anăn. Knŏng brei ih jing ktang leh anăn mâo ai tiê jhŏng. Kdrêč 2. Klei tiŏ nao phung knuă kơ ƀuôn Yêrikô. Êlan 1. Y-Yôsuê anak êkei Nun tiŏ nao hŏng klei hgăm dua čô knuă mơ̆ng ƀuôn Sitim, lač, Nao bĕ ksiêm dlăng čar, boh nik nak ƀuôn Yêrikô. Diñu đuĕ nao leh anăn truh hlăm sang sa čô mniê knhông bi anăn Rahap, leh anăn diñu đăm tinăn. 2. Arăng hưn kơ mtao ƀuôn Yêrikô, Nĕ anei, mâo phung êkei Israel truh leh mlam anei čiăng duah ksiêm lăn čar. 3. Leh anăn mtao ƀuôn Yêrikô tiŏ mnuih nao lač kơ Rahap, Bi kbiă bĕ phung êkei truh mŭt leh hlăm sang ih, kyuadah diñu hriê duah ksiêm jih lăn čar. 4. Ƀiădah mniê anăn mă mdăp leh dua čô êkei anăn, leh anăn lač, Sĭt mơh phung êkei anăn truh kơ sang kâo, ƀiădah kâo amâo thâo ôh mơ̆ng diñu hriê. 5. Tơdah arăng kđăl leh ƀăng bhă jang ƀuôn ti tlam mmăt, phung êkei anăn kbiă đuĕ. Kâo amâo thâo ôh ti anôk diñu nao. Tiŏ bĕ diñu djăl, kyuadah diih srăng hmao diñu. 6. Ƀiădah ñu ăt ba digơ̆ leh ti dlông čuôr sang leh anăn mdăp digơ̆ mbĭt hŏng čăp ana brang ñu mkăm dăp leh ti dlông čuôr sang. 7. Snăn phung tiŏ digơ̆ ti êlan nao kơ anôk găn êa krông Yurdan. Leh anăn tơdah phung tiŏ kbiă nao leh, arăng kđăl hĕ ƀăng jang. 8. Êlâo kơ dua čô êkei Israel đih, Rahap đĭ nao kơ diñu ti čuôr sang. 9. Leh anăn lač kơ diñu, Kâo thâo Yêhôwa brei leh čar anei kơ diih, leh anăn klei huĭ kơ diih truh leh kơ hmei, leh anăn jih jang phung dôk hlăm čar dlưh ai tiê ti anăp diih. 10. Kyuadah hmei hmư̆ leh klei Yêhôwa bi khuôt hĕ leh êa ksĭ hrah ti anăp diih hlăk diih kbiă mơ̆ng čar Êjip, leh anăn klei diih ngă leh kơ dua čô mtao phung Amôrit, Sihôn leh anăn Ôk, dôk nah dih êa krông Yurdan, phung diih bi rai jih leh. 11. Tơdah leh hmei hmư̆ klei anăn, hmei dlưh ai, leh anăn amâo lŏ mâo sa čô êkei mâo klei jhŏng ôh ti anăp diih, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih jing Aê Diê pô dôk hlăm adiê ti dlông leh anăn ti lăn ala ti gŭ. 12. Snăn ară anei hin, kat bĕ asei kơ kâo hŏng Yêhôwa kơ diih srăng ngă jăk mơh kơ sang ama kâo msĕ si klei jăk kâo ngă leh kơ diih, leh anăn brei kơ kâo sa klei bi knăl bi sĭt. 13. Leh anăn lui hdĭp amĭ ama, ayŏng adei amai adei kâo, leh anăn jih jang phung mbĭt hŏng diñu, leh anăn bi mtlaih hmei mơ̆ng klei djiê. 14. Phung êkei anăn lač kơ ñu, Kyua ih brei hmei hdĭp, hmei srăng brei ih hdĭp mơh. Tơdah ih amâo hưn bruă hmei hruê anei, hmei srăng ngă klei jăk leh anăn sĭt suôr kơ ih hlăm hruê Yêhôwa srăng brei čar anei kơ hmei. 15. Leh anăn ñu mtrŭn digơ̆ ti ƀăng bhă điêt hŏng klei bră, kyuadah sang ñu arăng ngă hlăm mnư̆, snăn ñu dôk hlăm mnư̆. 16. Ñu lač kơ digơ̆, Brei diih nao anôk phă kbuôn, huĭdah phung tui tiŏ diih hmao diih, leh anăn đuĕ dăp bĕ tinăn êjai tlâo hruê tơl phung tui tiŏ diih wĭt, leh anăn kơh diih dưi lŏ tui êlan diih pô. 17. Phung êkei anăn lač kơ ñu, Hmei amâo srăng jing soh ôh hŏng klei ih brei hmei kat asei anei. 18. Snei, tơdah hmei mŭt hlăm čar, brei ih kă klei kuĭ hrah anei ti ƀăng bhă điêt anôk ih bi mtrŭn hmei leh, leh anăn brei ih bi kƀĭn hlăm sang ih amĭ ama, phung ayŏng adei, leh anăn jih phung hlăm sang ama ih. 19. Tơdah sa čô kbiă mơ̆ng sang ih nao kơ êlan, tơdah arăng tuh êrah ñu jing soh ñu pô, leh anăn hmei amâo srăng jing soh ôh. Ƀiădah tơdah arăng ngă kơ sa čô dôk mbĭt hŏng ih hlăm sang, klei anăn jing soh hmei. 20. Ƀiădah tơdah ih hưn kơ arăng bruă hmei hiu anei, snăn hmei amâo srăng jing soh ôh hŏng klei ih brei hmei kat asei leh. 21. Ñu lač, Brei truh tui si klei diih blŭ. Leh anăn ñu tiŏ digơ̆ đuĕ. Snăn digơ̆ đuĕ nao, leh anăn ñu kă klei kuĭ hrah ti ƀăng bhă điêt. 22. Diñu đuĕ nao leh anăn truh ti anôk kbuôn, dôk tinăn tlâo hruê tơl phung tui tiŏ diñu wĭt, kyuadah phung tui tiŏ diñu duah ktuê jih êlan diñu, ƀiădah amâo ƀuh ôh. 23. Dua čô anăn truh mơ̆ng anôk kbuôn găn êa krông Yurdan, leh anăn truh kơ Y-Yôsuê anak êkei Nun, leh anăn diñu yăl dliê kơ gơ̆ jih klei truh leh kơ diñu. 24. Diñu lač kơ Y-Yôsuê, Sĭt nik Yêhôwa jao leh jih čar anăn hlăm kngan drei, wăt jih jang phung dôk hlăm čar dlưh ai tiê leh kyua drei. Kdrêč 3. Phung Israel găn êa krông Yurdan. Êlan 1. Aguah ưm Y-Yôsuê kgŭ đuĕ nao mơ̆ng čar Sitim mbĭt hŏng jih jang ƀuôn sang Israel. Diñu truh ti êa krông Yurdan, leh anăn đăm tinăn êlâo diñu găn. 2. Tloh tlâo hruê phung khua kahan găn mŭt hlăm wăl diñu. 3. Leh anăn mtă kơ phung ƀuôn sang, Tơdah diih ƀuh phung khua ngă yang Lêwi kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa Aê Diê diih, hlăk anăn brei diih kbiă đuĕ mơ̆ng anôk diih leh anăn tui hlue hip anăn. 4. Snăn diih dưi thâo bĭt êlan diih srăng êbat, kyuadah diih amâo tuôm găn ôh êlan anei êlâo, ƀiădah plah wah diih hŏng hip anăn brei mâo hlăm brô 2.000 heh kbưi, đăm nao giăm hip anăn ôh. 5. Y-Yôsuê lač kơ phung ƀuôn sang, Bi doh bĕ diih pô, kyuadah mgi Yêhôwa srăng ngă klei yuôm bhăn ti krah diih. 6. Y-Yôsuê lač kơ phung khua ngă yang, Kkung bĕ hip klei bi mguôp leh anăn găn nao êlâo ti anăp phung ƀuôn sang. Snăn diñu kkung hip klei bi mguôp leh anăn nao êlâo ti anăp phung ƀuôn sang. 7. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê, Hruê anei kâo srăng dơ̆ng mđĭ ih ti anăp ală jih jang phung Israel, čiăng kơ diñu dưi thâo kâo srăng dôk mbĭt hŏng ih, msĕ si kâo dôk leh mbĭt hŏng Y-Môis. 8. Leh anăn klei ih mtă kơ phung khua ngă yang kkung hip klei bi mguôp snei: Tơdah diih srăng truh ti hang êa krông Yurdan, brei diih dôk dơ̆ng mjưh hlăm êa krông Yurdan. 9. Y-Yôsuê lač kơ phung ƀuôn sang Israel, Hriê tinei, hmư̆ klei Yêhôwa Aê Diê diih blŭ. 10. Y-Yôsuê lač, Nĕ anei, diih srăng thâo kơ Aê Diê hdĭp dôk ti krah diih, leh anăn ñu srăng suôt sĭt nik mơ̆ng anăp diih phung Kanaan, phung Hitit, phung Hiwit, phung Pêrêsit, phung Girgasit, phung Amôrit, leh anăn phung Jêbusit. 11. Nĕ anei, hip klei bi mguôp Khua Yang kơ jih lăn ala srăng găn êa krông Yurdan ti anăp diih. 12. Snăn ară anei hin mă bĕ 12 čô êkei mơ̆ng phung găp djuê Israel, sa čô mơ̆ng grăp găp djuê. 13. Leh anăn tơdah plă jơ̆ng phung khua ngă yang kkung hip Yêhôwa, Khua Yang kơ jih lăn ala, srăng juă hlăm êa krông Yurdan. Êa srăng dôk hĕ, amâo lŏ đoh ôh, leh anăn êa kbiă mơ̆ng akŏ srăng dôk mkăm sa anôk. 14. Snăn tơdah phung ƀuôn sang kbiă mơ̆ng sang čhiăm diñu čiăng găn êa krông Yurdan mbĭt hŏng phung khua ngă yang kkung hip klei bi mguôp ti anăp phung ƀuôn sang, leh anăn 15. Tơdah phung kkung hip truh leh ti êa krông Yurdan, leh anăn jơ̆ng phung khua ngă yang kkung hip anăn juă leh ti êa, êa krông Yurdan dlai jih hang ñu êjai yan puôt. 16. Êa đoh mơ̆ng akŏ dôk hĕ, leh anăn đĭ mkăm ling kbưi truh ti ƀuôn Ađam, ƀuôn anăn dôk giăm ƀuôn Sarêtan, leh anăn bi êa ti tluôn đoh trŭn phă êa ksĭ ti tlung, si tô hmô êa ksĭ hra, khuôt hĕ jih. Leh anăn phung ƀuôn sang găn phă ƀuôn Yêrikô. 17. Êjai jih jang phung Israel găn ti lăn thu, phung khua ngă yang kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa dôk mjưh hĕ ti lăn thu ti krah êa krông Yurdan tơl ênŭm găp djuê găn leh jih. Kdrêč 4. Klei mă ba 12 klŏ boh tâo mơ̆ng êa krông Yurdan. Êlan 1. Tơdah ênŭm leh jih găp djuê găn êa krông Yurdan, Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: 2. Mă bĕ 12 čô êkei mơ̆ng phung ƀuôn sang, sa čô mơ̆ng grăp găp djuê. 3. Leh anăn mtă kơ diñu snei: Mă 12 klŏ boh tâo mơ̆ng anôk anei ti krah êa krông Yurdan, mơ̆ng anôk djŏ ti jơ̆ng phung khua ngă yang dôk mjưh, leh anăn djă ba boh tâo anăn mbĭt hŏng diih, leh anăn dưm hlăm anôk diih srăng đăm mbloh. 4. Snăn Y-Yôsuê iêu 12 čô êkei ñu ruah leh mơ̆ng phung ƀuôn sang Israel, sa čô mơ̆ng grăp găp djuê. 5. Y-Yôsuê lač kơ digơ̆: Găn bĕ ti anăp hip Yêhôwa Aê Diê diih, mŭt ti krah êa krông Yurdan, leh anăn grăp čô diih mă klam ti mra sa klŏ boh tâo tui si dŭm mâo phung găp djuê Israel. 6. Čiăng kơ klei anei dưi jing sa klei bi knăl ti krah diih, tơdah phung anak čô diih srăng êmuh kơ diih hruê êdei, Si tô hmô mkăm boh tâo anei? 7. Hlăk anăn diih srăng lač kơ diñu, Êa krông Yurdan khuôt hĕ ti anăp hip klei bi mguôp Yêhôwa. Tơdah hip găn êa krông Yurdan êa khuôt hĕ, snăn yơh boh tâo anei srăng jing nanao sa klei bi hdơr kơ phung ƀuôn sang Israel. 8. Phung êkei Israel ngă tui si Y-Yôsuê mtă leh, leh anăn mă 12 klŏ boh tâo mơ̆ng ti krah êa krông Yurdan, mdŭm hŏng phung găp djuê Israel, tui si Yêhôwa lač leh kơ Y-Yôsuê. Diñu djă ba boh tâo anăn mbĭt hŏng diñu, leh anăn dưm ti anôk diñu đăm. 9. Y-Yôsuê mdơ̆ng 12 klŏ boh tâo mkăn ti krah êa krông Yurdan, ti anôk jơ̆ng phung khua ngă yang kkung hip klei bi mguôp dôk mjưh hĕ, leh anăn boh tâo anăn ăt dôk tinăn hlŏng kơ hruê anei. 10. Kyuadah phung khua ngă yang kkung hip dôk mjưh ti krah êa krông Yurdan tơl ngă leh jih klei Yêhôwa mtă brei Y-Yôsuê lač kơ phung ƀuôn sang, tui si jih klei Y-Môis mtă leh kơ Y-Yôsuê. Phung ƀuôn sang găn hŏng klei ruăt. 11. Tơdah jih phung ƀuôn sang găn leh, snăn hip Yêhôwa leh anăn phung khua ngă yang găn nao ti anăp phung ƀuôn sang. 12. Phung anak êkei Ruben, phung anak êkei Gat, leh anăn sa mkrah găp djuê Manasê găn djă mnơ̆ng bi blah nao ti anăp phung ƀuôn sang Israel, tui si Y-Môis mtă leh kơ diñu. 13. Mâo hlăm brô 40.000 čô djă leh mnơ̆ng bi blah găn ti anăp Yêhôwa nao kơ klei bi blah phă anôk lăn dap Yêrikô. 14. Hlăm hruê anăn Yêhôwa bi mđĭ Y-Yôsuê ti anăp ală jih jang phung Israel, leh anăn diñu huĭ mpŭ kơ gơ̆ jih jang hruê gơ̆ dôk hdĭp, msĕ si diñu huĭ mpŭ leh kơ Y-Môis. 15. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê. 16. Mtă bĕ kơ phung khua ngă yang kkung hip klei hưn, brei diñu kbiă mơ̆ng êa krông Yurdan. 17. Snăn Y-Yôsuê mtă kơ phung khua ngă yang: Kbiă bĕ diih mơ̆ng êa krông Yurdan. 18. Tơdah phung khua ngă yang kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa kbiă leh mơ̆ng ti krah êa krông Yurdan, leh anăn tơdah plă jơ̆ng diñu truh ti anôk thu, êa krông Yurdan lŏ wĭt kơ anôk gơ̆, leh anăn lŏ dlai jih hang gơ̆ msĕ si êlâo. 19. Phung ƀuôn sang kbiă đĭ mơ̆ng êa krông Yurdan hruê 10 mlan 1, leh anăn diñu jưh đăm hlăm Gilgal, tĭng nah ngŏ ƀuôn Yêrikô. 20. Y-Yôsuê mdơ̆ng ti Gilgal 12 klŏ boh tâo diñu mă mơ̆ng êa krông Yurdan. 21. Ñu lač kơ phung ƀuôn sang Israel: Tơdah phung anak diih srăng êmuh kơ ama diih ênuk êdei, Si tô hmô mkăm boh tâo anei? 22. Hlăk anăn diih srăng brei phung anak diih thâo, Phung Israel găn leh êa krông Yurdan anei ti lăn thu. 23. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih bi khuôt brei leh êa krông Yurdan tơl diih găn leh, msĕ si Yêhôwa Aê Diê diih ngă leh kơ êa ksĭ hrah, ñu bi khuôt gơ̆ tơl hmei găn leh. 24. Čiăng kơ jih jang phung găp djuê mnuih ti lăn ala dưi thâo kơ kngan Yêhôwa jing myang, čiăng kơ diih huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê diih nanao hlŏng lar. Kdrêč 5. Klei khăt klĭt leh anăn ƀơ̆ng klei găn ti Gilgal. Êlan 1. Tơdah jih phung mtao phung Amôrit dôk nah yŭ êa krông Yurdan, leh anăn jih phung mtao phung Kanaan dôk giăm êa ksĭ hmư̆ kơ Yêhôwa bi khuôt êa krông Yurdan ti anăp phung ƀuôn sang Israel tơl diñu găn leh, digơ̆ dlưh ai tiê leh anăn amâo lŏ thâo mĭn ôh kyua phung ƀuôn sang Israel. 2. Hlăk anăn Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Ngă bĕ dhŏng boh tâo leh anăn lŏ khăt klĭt phung ƀuôn sang Israel tal dua. 3. Snăn Y-Yôsuê ngă dhŏng boh tâo leh anăn khăt klĭt kơ phung ƀuôn sang Israel ti Gibêat Haralôt. 4. Kyua snei Y-Yôsuê čiăng khăt klĭt diñu, jih jang phung êkei phung ƀuôn sang kbiă leh mơ̆ng čar Êjip, jih jang phung êkei bi blah djiê leh ktuê êlan hlăm kdrăn tač, leh diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip. 5. Wăt tơdah jih jang phung ƀuôn sang kbiă mơ̆ng čar Êjip mâo leh klei khăt klĭt, ƀiădah jih jang mnuih arăng kkiêng ktuê êlan hlăm kdrăn tač leh diñu kbiă mơ̆ng čar Êjip ka tuôm mâo klei khăt klĭt ôh. 6. Kyuadah phung ƀuôn sang Israel êbat leh 40 thŭn hlăm kdrăn tač, tơl jih jang phung êkei bi blah kbiă leh mơ̆ng čar Êjip djiê kyua diñu amâo gưt asăp Yêhôwa ôh. Yêhôwa kat asei leh kơ diñu, amâo srăng brei diñu ƀuh ôh čar gơ̆ kat asei leh kơ phung aê diñu čiăng brei kơ drei, čar mâo êa ksâo leh anăn êa hnuê êbeh dlai. 7. Snăn Y-Yôsuê khăt klĭt kơ phung anak diñu, phung Yêhôwa rông pioh leh hrô diñu, kyuadah digơ̆ ka mâo klei khăt klĭt ôh, kyuadah arăng amâo khăt klĭt kơ digơ̆ ôh ktuê êlan. 8. Tơdah jih jang mâo leh klei khăt klĭt, diñu dôk hlăm anôk diñu jưh tơl diñu hlao. 9. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Hruê anei kâo bi ruĕ klei čar Êjip bi hêñ diih. Kyua anăn arăng bi anăn kơ anôk anăn Gilgal hlŏng kơ hruê anei. 10. Êjai phung ƀuôn sang Israel jưh ti Gilgal hlăm lăn dap Yêrikô, diñu hdơr pioh knăm klei găn ti tlam hruê 14 hlăm mlan. 11. Aguah êdei kơ knăm klei găn hlăm hruê anăn yơh, diñu ƀơ̆ng huă mnơ̆ng mơ̆ng čar anăn, ƀañ amâo mâo kpei leh anăn mdiê đeh. 12. Amâo lŏ mâo ôh kpŭng mana êdei kơ hruê knăm klei găn anăn. Tơdah diñu ƀơ̆ng mnơ̆ng mơ̆ng čar anăn, phung ƀuôn sang Israel amâo lŏ mâo kpŭng mana ôh, ƀiădah diñu ƀơ̆ng mnơ̆ng mơ̆ng čar Kanaan thŭn anăn. Y-Yôsuê leh anăn êkei djă đao gưm hliê. Êlan 13. Êjai Y-Yôsuê dôk giăm ƀuôn Yêrikô, ñu kngưr ală dlăng, nĕ anei, sa čô êkei dôk dơ̆ng ti anăp ñu djă đao gưm hliê. Y-Yôsuê nao kơ gơ̆ leh anăn lač: Ih tĭng kơ hmei, amâodah tĭng kơ phung roh hmei? 14. Gơ̆ lač: Hơăi, ƀiădah kâo hriê jing khua kơ phung kahan Yêhôwa. Y-Yôsuê kŭp ƀô̆ ti lăn, kkuh mpŭ leh anăn lač kơ gơ̆: Ya klei khua kâo mtă kơ dĭng buăl ñu? 15. Khua kơ phung kahan Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Toh hĕ hdruôm jơ̆ng ih, kyuadah anôk ih dôk dơ̆ng anăn jing anôk doh jăk pioh kơ Aê Diê. Leh anăn Y-Yôsuê ngă snăn. Kdrêč 6. Klei dưi hŏng ƀuôn Yêrikô. Êlan 1. Arăng kđăl leh kjăp mră jih jang ƀăng jang ƀuôn Yêrikô kyua phung ƀuôn sang Israel. Amâo mâo sa čô kbiă, kăn mâo sa čô mŭt rei. 2. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Nĕ anei, kâo jao leh hlăm kngan ih ƀuôn Yêrikô, wăt mtao leh anăn phung jhŏng ktang ñu. 3. Brei diih êbat dar jŭm ƀuôn, jih jang phung êkei bi blah srăng dar ƀuôn anăn sa bliư̆. Brei ih ngă snăn êjai năm hruê. 4. Kjuh čô khua ngă yang srăng djă kjuh ƀĕ ki ngă hŏng ki biăp knô ti anăp hip. Hruê tal kjuh brei diih êbat dar ƀuôn kjuh bliư̆ êjai phung khua ngă yang iŭ ki. 5. Tơdah diñu iŭ ki ktang sui, tơdah diih hmư̆ asăp ki, Hlăk anăn brei jih jang phung ƀuôn sang ur driâo kraih ktang, leh anăn mnư̆ ƀuôn anăn srăng klưh, leh anăn phung ƀuôn sang srăng đĭ grăp čô phă anăp ñu pô. 6. Snăn Y-Yôsuê anak êkei Nun iêu phung khua ngă yang leh anăn lač kơ digơ̆: Kkông bĕ hip klei bi mguôp, leh anăn brei kjuh čô khua ngă yang djă kjuh ƀĕ ki biăp knô ti anăp hip Yêhôwa. 7. Leh anăn ñu lač kơ phung ƀuôn sang: Ksŭng phă anăp êbat dar jŭm ƀuôn, leh anăn brei phung êkei djă mnơ̆ng bi blah nao êlâo ti anăp hip Yêhôwa. 8. Tui si Y-Yôsuê mtă leh kơ phung ƀuôn sang, phung kjuh čô khua ngă yang djă kjuh ƀĕ ki biăp knô ti anăp Yêhôwa êbat nao phă anăp êjai ayŭ ki hip klei bi mguôp Yêhôwa tui tluôn diñu. 9. Phung êkei djă mnơ̆ng bi blah êbat ti anăp phung khua ngă yang ayŭ ki, leh anăn phung gak ti tluôn tui hlue hip êjai arăng ayŭ ki nanao. 10. Ƀiădah Y-Yôsuê mtă kơ phung ƀuôn sang: Đăm diih ur, amâodah đăm brei arăng hmư̆ asăp diih ôh, kăn brei sa asăp blŭ kbiă mơ̆ng ƀăng êgei diih rei tơl truh hruê kâo srăng mtă kơ diih. Hlăk anăn diih srăng ur driâo. 11. Snăn ñu brei hip Yêhôwa dar jŭm ƀuôn sa bliư̆, leh anăn diñu wĭt kơ anôk jưh, leh anăn đăm tinăn. 12. Leh anăn aguah Y-Yôsuê kgŭ ưm, leh anăn phung khua ngă yang kkông hip Yêhôwa. 13. Phung kjuh čô khua ngă yang djă kjuh ƀĕ ki biăp knô ti anăp hip Yêhôwa dơ̆ng êbat êjai ayŭ ki nanao. Phung êkei djă mnơ̆ng bi blah nao ti anăp diñu, leh anăn phung kahan gak ti tluôn tui hlue hip Yêhôwa êjai arăng ayŭ ki nanao. 14. Hruê tal dua diñu êbat dar sa bliư̆ jŭm ƀuôn, leh anăn diñu lŏ wĭt kơ anôk diñu jưh. Diñu ngă snăn êjai năm hruê. 15. Hruê tal kjuh diñu kgŭ ưm ti ang dar, leh anăn êbat dar jŭm ƀuôn msĕ si êlâo kjuh bliư̆. Knŏng hruê anăn diñu êbat dar jŭm ƀuôn kjuh bliư̆. 16. Ti tal kjuh, tơdah phung khua ngă yang ayŭ ki, Y-Yôsuê lač kơ phung ƀuôn sang: Ur driâo bĕ, kyuadah Yêhôwa jao leh ƀuôn kơ diih. 17. Ƀuôn anăn leh anăn jih mnơ̆ng hlăm ñu jing mnơ̆ng pioh kơ Yêhôwa bi rai. Knŏng Rahap mniê knhông leh anăn jih phung dôk mbĭt hŏng ñu hlăm sang ñu srăng dôk hdĭp, kyuadah ñu mdăp brei leh phung knuă drei tiŏ êlâo. 18. Ƀiădah răng bĕ diih kơ mnơ̆ng arăng pioh kơ klei bi rai, huĭdah tơdah diih mă đa đa mnơ̆ng anăn, snăn diih mjing anôk phung Israel jưh sa mnơ̆ng pioh kơ klei bi rai, leh anăn bi truh klei rŭng răng kơ anôk jưh anăn. 19. Ƀiădah jih jang prăk leh anăn mah, mnơ̆ng ngă hŏng kông leh anăn msei jing dŏ pioh kơ Yêhôwa, arăng srăng pioh dŏ anăn hlăm sang pioh ngăn Yêhôwa. 20. Snăn phung ƀuôn sang ur driâo, leh anăn phung khua ngă yang ayŭ ki. Tơdah phung ƀuôn sang hmư̆ asăp ki, diñu ur driâo kraih ktang, leh anăn mnư̆ klưh. Snăn phung ƀuôn sang đĭ mŭt hlăm ƀuôn, grăp čô phă anăp ñu pô, leh anăn diñu mă ƀuôn. 21. Diñu koh bi rai jih mnơ̆ng hlăm ƀuôn, wăt phung êkei leh anăn mniê, phung hđeh leh anăn phung mduôn, êmô, biăp leh anăn aseh dliê. 22. Y-Yôsuê lač kơ dua čô nao duah ksiêm leh čar: Mŭt bĕ hlăm sang mniê knhông, leh anăn bi kbiă mniê anăn wăt jih phung ñu tui si klei diih kat asei leh kơ ñu. 23. Snăn phung êkei hlăk ai tuôm jing knuă leh mŭt hlăm sang anăn, leh anăn bi kbiă Rahap amĭ ama ñu, phung ayŏng adei ñu, leh anăn jih phung ñu. Digơ̆ bi kbiă jih jang găp djuê ñu, leh anăn brei diñu dôk ti êngao anôk phung Israel jưh. 24. Diñu čuh ƀuôn leh anăn jih jang mnơ̆ng hlăm ƀuôn, knŏng prăk, mah, leh anăn mnơ̆ng ngă hŏng kông leh anăn msei diñu pioh hlăm anôk pioh ngăn hlăm sang Yêhôwa. 25. Ƀiădah Y-Yôsuê lui hdĭp Rahap mniê knhông leh anăn sang ama gơ̆, leh anăn jih jang phung gơ̆. Gơ̆ dôk ti krah phung Israel truh kơ hruê anei, kyuadah gơ̆ mdăp leh phung knuă Y-Yôsuê tiŏ nao duah ksiêm ƀuôn Yêrikô. 26. Hlăk anăn Y-Yôsuê kat asei lač, Tăm pah hĕ ti anăp Yêhôwa mnuih kgŭ čiăng lŏ mdơ̆ng ƀuôn Yêrikô anei. Ñu srăng mdơ̆ng tur hŏng ênoh anak ñu kkiêng tal êlâo, leh anăn ñu srăng ngă ƀăng jang hŏng ênoh anak êkei ñu mda hĭn. 27. Snăn Yêhôwa dôk mbĭt hŏng Y-Yôsuê, leh anăn ñu mâo klei hing ang tar ƀar čar. Kdrêč 7. Klei soh Akan. Êlan 1. Ƀiădah phung ƀuôn sang Israel amâo ngă tui si klei mtă djŏ kơ mnơ̆ng pioh brei leh kơ Yêhôwa, kyuadah Akan anak êkei Karmi, čô Sabdi, čĕ Sêra mơ̆ng găp djuê Yuđa, mă đa đa mnơ̆ng anăn. Snăn Yêhôwa čuh ai ngêñ kơ phung ƀuôn sang Israel. 2. Y-Yôsuê tiŏ nao phung êkei mơ̆ng ƀuôn Yêrikô kơ ƀuôn Ahi giăm ƀuôn Bet-Awen, ti ngŏ ƀuôn Bêthel, lač kơ diñu, Đĭ nao bĕ duah ksiêm čar. Phung êkei anăn đĭ nao leh anăn duah ksiêm ƀuôn Ahi. 3. Diñu lŏ wĭt kơ Y-Yôsuê leh anăn lač kơ gơ̆, Đăm brei jih jang ƀuôn sang đĭ nao ôh, ƀiădah brei dua amâodah 3.000 čô êkei đĭ nao bi blah hŏng ƀuôn Ahi. Đăm brei jih jang ƀuôn sang nao ngă ôh, kyuadah digơ̆ ƀiă. 4. Snăn hlăm brô 3.000 čô mơ̆ng phung ƀuôn sang đĭ nao, ƀiădah diñu đuĕ ti anăp phung êkei ƀuôn Ahi. 5. Phung êkei ƀuôn Ahi bi mdjiê hlăm brô 36 čô êkei hlăm phung diñu, leh anăn tiŏ diñu mơ̆ng ƀăng jang ƀuôn truh kơ Sêbarim, leh anăn bi mdjiê diñu ti anôk diñu trŭn čư̆. Ai tiê phung ƀuôn sang dlưh leh anăn lik jing msĕ si êa. 6. Leh anăn Y-Yôsuê hiêk čhiăm ao ñu leh anăn kŭp ƀô̆ ti lăn ti anăp hip Yêhôwa tơl tlam, ñu leh anăn phung khua mduôn Israel. Diñu ƀui ƀruih lăn ti boh kŏ diñu. 7. Y-Yôsuê lač, Hƀơih, Ơ Khua Yang Aê Diê, si ngă ih tuôm atăt hĕ phung ƀuôn sang anei brei găn êa krông Yurdan, čiăng jao hmei hlăm kngan phung Amôrit bi rai hmei? Jăk hĭn hmei dôk nah dih êa krông Yurdan. 8. Ơ Yêhôwa, ya kâo dưi lač kyuadah phung Israel wir leh rŏng ti anăp phung roh diñu? 9. Kyuadah phung kahan leh anăn jih jang phung dôk hlăm čar anăn srăng hmư̆ kơ klei anei, diñu srăng wang hmei leh anăn lăm hĕ anăn hmei mơ̆ng lăn ala, leh anăn ya ih srăng ngă kyua anăn prŏng ih? 10. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê, Kgŭ bĕ ih, si ngă ih kŭp ƀô̆ ti lăn msĕ snăn? 11. Phung Israel ngă soh leh, diñu gao leh klei bi mguôp kâo mtă leh kơ diñu. Diñu mă leh đa đa mnơ̆ng arăng pioh brei kơ kâo, diñu tlĕ leh anăn luar, leh anăn pioh mnơ̆ng anăn mbĭt hŏng dŏ diñu pô. 12. Kyuanăn phung ƀuôn sang Israel amâo dưi bi kdơ̆ng hŏng phung roh diñu ôh. Diñu wir rŏng leh ti anăp phung roh diñu, kyuadah diñu jing hĕ leh mnơ̆ng arăng tăm pah. Kâo amâo srăng lŏ dôk mbĭt hŏng diih ôh, knŏng tơdah diih bi rai hĕ mnơ̆ng arăng tăm pah anăn mơ̆ng ti krah diih. 13. Kgŭ bĕ, bi doh bĕ phung ƀuôn sang leh anăn lač, Bi doh bĕ diih pô kơ hruê mgi, kyuadah snei klei Yêhôwa Aê Diê Israel lač: Ơ Israel, mâo ti krah ih mnơ̆ng arăng tăm pah, ih amâo dưi bi kdơ̆ng hŏng phung roh ih ôh tơl diih mă hĕ mnơ̆ng arăng tăm pah anăn mơ̆ng ti krah diih. 14. Snăn ti aguah brei diih hriê giăm kơ sang čhiăm kâo tui si găp djuê diih, leh anăn găp djuê Yêhôwa ktrâo srăng hriê giăm tui si sang diñu, leh anăn sang Yêhôwa ktrâo srăng hriê giăm tui si boh gŏ diñu, leh anăn boh gŏ Yêhôwa ktrâo srăng hriê giăm sa čô sa čô. 15. Hlei pô kâo ktrâo jing pô mă leh mnơ̆ng anăn, pui srăng čuh ñu, ñu mbĭt hŏng jih mnơ̆ng ñu mâo, kyuadah ñu gao klei Yêhôwa bi mguôp, leh anăn kyuadah ñu ngă leh sa klei bi hêñ hlăm phung Israel. 16. Snăn Y-Yôsuê kgŭ ưm aguah leh anăn atăt phung Israel hriê giăm sang čhiăm Yêhôwa tui si găp djuê diñu, leh anăn Yêhôwa ktrâo kơ găp djuê Yuđa. 17. Ñu brei phung sang Yuđa hriê giăm, leh anăn Yêhôwa ktrâo kơ sang Sêra. Ñu brei sang Sêra hriê giăm sa čô sa čô, leh anăn Yêhôwa ktrâo kơ Sapdi. 18. Ñu brei boh gŏ Sapdi hriê giăm sa čô sa čô, leh anăn Yêhôwa ktrâo kơ Akan anak êkei Karmi čô Sapdi čĕ Sêra mơ̆ng găp djuê Yuđa. 19. Leh anăn Y-Yôsuê lač kơ Akan, Ơ dam, brei bĕ klei guh kơang kơ Yêhôwa Aê Diê Israel, leh anăn bi mni bĕ kơ ñu. Ară anei hưn bĕ kơ kâo ya ih ngă leh. Đăm mdăp klei anăn kơ kâo ôh. 20. Akan lŏ wĭt lač kơ Y-Yôsuê, Sĭt nik yơh kâo ngă soh leh hŏng Yêhôwa Aê Diê Israel, leh anăn anei klei kâo ngă leh. 21. Tơdah kâo ƀuh hlăm dŏ plah mă sa blah ao jhung siam mơ̆ng čar Sinar, 200 sêkel prăk, leh anăn sa klŏ mah boh ktrŏ 50 sêkel, kâo tluh kơ dŏ anăn, leh anăn kâo mă leh. Leh anăn nĕ anei, kâo mdăp dŏ anăn leh hlăm ƀăng lăn ti krah sang čhiăm kâo, mbĭt hŏng prăk tĭng nah gŭ. 22. Snăn Y-Yôsuê tiŏ nao phung mnuih leh anăn diñu êran nao kơ sang čhiăm. Nĕ anei, dŏ anăn mdăp leh hlăm sang čhiăm Akan mbĭt hŏng prăk ti nah gŭ. 23. Diñu mă dŏ anăn mơ̆ng sang čhiăm leh anăn ba kơ Y-Yôsuê leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel, leh anăn diñu dưm dŏ anăn ti anăp Yêhôwa. 24. Y-Yôsuê leh anăn jih jang phung Israel mbĭt hŏng ñu mă Akan čĕ Sêra, wăt prăk, ao jhung, klŏ mah, phung anak êkei, phung anak mniê gơ̆, êmô, aseh dliê, biăp, sang čhiăm, leh anăn jih mnơ̆ng gơ̆ mâo, leh anăn diñu ba dŏ anăn kơ tlung Akôr. 25. Y-Yôsuê lač, Si ngă ih bi truh klei rŭng răng kơ drei? Yêhôwa srăng bi truh klei rŭng răng kơ ih hruê anei. Leh anăn jih jang phung Israel bhĭr boh tâo ti digơ̆, diñu čuh digơ̆ hŏng pui leh anăn bhĭr boh tâo ti digơ̆. 26. Diñu mđĭ sa kăm prŏng boh tâo ti dlông Akan ăt dôk hlŏng kơ hruê anei. Leh anăn Yêhôwa lui klei ñu čuh ai ngêñ, kyuanăn arăng bi anăn anôk anăn tlung Akôr hlŏng truh kơ hruê anei. Kdrêč 8. Klei mă bi rai ƀuôn Ahi. Êlan 1. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Đăm huĭ amâodah êdu ai ôh, mă mbĭt hŏng ih jih jang phung mnuih bi blah, leh anăn kgŭ bĕ đĭ nao kơ ƀuôn Ahi. Nĕ anei, kâo jao leh hlăm kngan ih mtao ƀuôn Ahi leh anăn phung ƀuôn sang ñu, ƀuôn leh anăn čar ñu. 2. Ih srăng ngă kơ ƀuôn Ahi leh anăn kơ mtao ñu msĕ si ih ngă leh kơ ƀuôn Yêrikô leh anăn kơ mtao gơ̆. Ƀiădah diih dưi mă pioh kơ diih pô mnơ̆ng plah mă leh anăn hlô mnơ̆ng rông ngă klei dôk kăp ti tluôn ƀuôn. 3. Snăn Y-Yôsuê kgŭ mbĭt hŏng jih jang mnuih bi blah čiăng đĭ nao kơ ƀuôn Ahi. Y-Yôsuê ruah 30.000 čô mnuih jhŏng ktang, tiŏ digơ̆ nao êjai mlam. 4. Ñu mtă kơ digơ̆ snei: Nĕ anei, brei diih dôk kăp ti tluôn ƀuôn, đăm nao kbưi đei mơ̆ng ƀuôn ôh, ƀiădah brei jih jang diih dôk kăp răng nanao. 5. Kâo leh anăn jih jang phung ƀuôn sang mbĭt hŏng kâo srăng nao giăm ƀuôn anăn, leh anăn tơdah diñu kbiă ngă kơ hmei msĕ si hlăk êlâo, hmei srăng đuĕ ti anăp diñu. 6. Diñu srăng tiŏ hmei tơl hmei bi kbưi diñu mơ̆ng ƀuôn, kyuadah diñu srăng lač, ‘Digơ̆ đuĕ ti anăp drei msĕ si êlâo mơh.’ Snăn hmei srăng đuĕ kơ diñu. 7. Hlăk anăn brei diih kbiă mơ̆ng anôk diih kăp leh anăn plah mă ƀuôn, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih srăng jao ƀuôn anăn hlăm kngan diih. 8. Tơdah diih mă leh ƀuôn, brei diih čuh ñu hŏng pui, ngă tui si Yêhôwa mtă leh, snăn kâo mtă leh kơ diih. 9. Snăn Y-Yôsuê tiŏ nao diñu, leh anăn diñu nao kơ anôk dôk kăp dôk plah wah ƀuôn Bêthel hŏng ƀuôn Ahi, tĭng yŭ ƀuôn Ahi. Ƀiădah Y-Yôsuê đăm mlam anăn mbĭt hŏng phung ƀuôn sang. 10. Y-Yôsuê kgŭ ưm aguah iêu anăn phung ƀuôn sang leh anăn đĭ nao kơ ƀuôn Ahi mbĭt hŏng phung khua mduôn Israel ti anăp phung ƀuôn sang. 11. Jih jang êkei bi blah dôk mbĭt hŏng ñu đĭ leh anăn nao giăm ƀuôn, leh anăn dôk jưh tĭng dưr ƀuôn Ahi, mâo troh plah wah diñu hŏng ƀuôn Ahi. 12. Ñu mă hlăm brô 5.000 čô êkei, leh anăn brei digơ̆ dôk kăp plah wah ƀuôn Bêthel hŏng ƀuôn Ahi phă yŭ ƀuôn Ahi. 13. Snăn diñu dăp kahan phung lu hĭn dôk tĭng dưr ƀuôn, leh anăn phung gak ti tluôn tĭng yŭ ƀuôn, ƀiădah Y-Yôsuê đăm mlam anăn hlăm tlung. 14. Tơdah mtao ƀuôn Ahi ƀuh klei anăn, ñu leh anăn phung êkei ƀuôn sang ñu jêč ruăt leh anăn kbiă ưm nao kơ anôk arăng trŭn čư̆ phă tlung čiăng bi blah hŏng phung Israel. Ƀiădah ñu amâo thâo ôh mâo phung dôk kăp ngă kơ ñu ti tluôn ƀuôn. 15. Y-Yôsuê leh anăn jih jang phung Israel gưt ngă msĕ si dưi arăng ti anăp diñu, leh anăn êran đuĕ phă anôk kdrăn tač. 16. Snăn arăng iêu jih jang phung ƀuôn sang dôk hlăm ƀuôn brei tiŏ digơ̆. Êjai diñu tiŏ Y-Yôsuê, diñu nao kbưi leh mơ̆ng ƀuôn. 17. Amâo mâo sa čô êkei ôh ăt dôk hlăm ƀuôn Ahi amâodah ƀuôn Bêthel amâo kbiă tiŏ phung Israel. Diñu pŏk lui ƀăng jang ƀuôn leh anăn tiŏ phung Israel. 18. Hlăk anăn Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Yơr kju ih djă phă ƀuôn Ahi, kyuadah kâo srăng jao ƀuôn anăn hlăm kngan ih. Leh anăn Y-Yôsuê yơr kju ñu djă anăn phă ƀuôn. 19. Leh ñu yơr kngan ñu, phung mnuih dôk kăp kgŭ mtam mơ̆ng anôk diñu êran leh anăn mŭt mă ƀuôn, leh anăn diñu ruăt čuh ƀuôn anăn mtam. 20. Snăn tơdah phung êkei ƀuôn Ahi dlăng kơ tluôn, nĕ anei, asăp pui ƀơ̆ng ƀuôn đĭ phă adiê, leh anăn diñu amâo dưi đuĕ êlan anei êlan anăn ôh, kyuadah phung ƀuôn sang Israel đuĕ leh phă kdrăn tač lŏ wir phă tluôn bi kdơ̆ng hŏng phung tiŏ digơ̆. 21. Tơdah Y-Yôsuê leh anăn jih jang phung Israel ƀuh phung dôk kăp mă leh ƀuôn, leh anăn asăp pui ƀơ̆ng ƀuôn anăn đĭ phă dlông, hlăk anăn diñu lŏ wir phă tluôn leh anăn ngă kơ phung êkei ƀuôn Ahi. 22. Phung mkăn kbiă mơ̆ng ƀuôn nao bi blah hŏng digơ̆ mơh. Snăn digơ̆ dôk ti krah phung Israel đa đa nah anei, đa đa nah dih. Phung Israel ngă kơ digơ̆ tơl amâo mâo sa čô ăt dôk hdĭp amâodah tlaih ôh. 23. Ƀiădah diñu mă hdĭp mtao ƀuôn Ahi leh anăn ba ñu kơ Y-Yôsuê. 24. Tơdah phung Israel bi mdjiê leh jih jang mnuih ƀuôn sang Ahi hlăm kdrăn tač anôk digơ̆ tiŏ diñu, leh anăn tơdah bi mdjiê jih ênŭm hŏng đao gưm, jih jang Israel lŏ nao kơ ƀuôn Ahi leh anăn bi rai ƀuôn. 25. Arăng bi mdjiê hlăm hruê anăn wăt êkei wăt mniê mâo 12.000 čô, jih jang phung mnuih ƀuôn Ahi. 26. Kyuadah Y-Yôsuê amâo bi kñŭn ôh kngan ñu djă kju yơr leh tơl ñu bi rai leh jih jang mnuih ƀuôn Ahi. 27. Knŏng mnơ̆ng rông leh anăn mnơ̆ng plah mă mơ̆ng ƀuôn anăn phung Israel mă kơ diñu pô tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Y-Yôsuê. 28. Snăn Y-Yôsuê čuh ƀuôn Ahi leh anăn mjing ñu kăm mnơ̆ng rai leh hlŏng lar, leh anăn ñu jing msĕ snăn hlŏng kơ hruê anei. 29. Ñu ruôt mtao ƀuôn Ahi ti ana kyâo tơl tlam, leh anăn ti yang hruê lĕ, Y-Yôsuê mtă brei arăng mtrŭn asei mlei gơ̆ mơ̆ng kyâo, leh anăn hwiê gơ̆ ti anôk mŭt ƀăng jang ƀuôn, leh anăn mđĭ ti dlông gơ̆ sa kăm boh tâo ăt dôk hlŏng kơ hruê anei. Klei čih klei bhiăn ti čư̆ Êbal. Êlan 30. Leh anăn Y-Yôsuê mdơ̆ng sa boh knưl ti čư̆ Êbal kơ Yêhôwa Aê Diê phung Israel. 31. Tui si Môis dĭng buăl Yêhôwa mtă leh kơ phung ƀuôn sang Israel, tui si čih leh hlăm hdruôm hră klei bhiăn Môis, sa boh knưl ngă hŏng boh tâo hrông, arăng ka tuôm krah hŏng dŏ msei ôh. Diñu myơr ti dlông knưl anăn mnơ̆ng myơr čuh kơ Yêhôwa, leh anăn ngă yang myơr mnơ̆ng kơ klei êđăp ênang. 32. Ti anăp phung ƀuôn sang Israel, tinăn Y-Yôsuê tui čih ti boh tâo klei bhiăn Môis čih leh. 33. Jih jang phung Israel, pô dôk jưh bhiâo, leh anăn pô arăng kkiêng hlăm sang, mbĭt hŏng phung khua mduôn, phung khua kiă kriê, leh anăn phung khua phat kđi diñu dôk tĭng dua nah hip ti anăp phung khua ngă yang Lêwi, phung kkung hip klei bi mguôp Yêhôwa, sa mkrah ti anăp čư̆ Gêrasim, sa mkrah ti anăp čư̆ Êbal, tui si Môis dĭng buăl Yêhôwa mtă leh mơ̆ng êlâo, čiăng kơ diñu hơêč hmưi kơ phung ƀuôn sang Israel. 34. Leh klei anăn Y-Yôsuê ktuê răk jih boh blŭ hlăm klei bhiăn, klei hơêč hmưi, leh anăn klei tăm pah, tui si jih jang klei čih leh hlăm hdruôm hră klei bhiăn. 35. Amâo kƀah ôh sa boh blŭ mơ̆ng jih klei Môis mtă leh kơ Y-Yôsuê amâo tuôm ktuê răk ti anăp jih jang phung Israel bi kƀĭn, phung mniê leh anăn phung hđeh, leh anăn phung jưh bhiâo ti krah diñu. Kdrêč 9. Klei phung Gabaôn mplư. Êlan 1. Tơdah hmư̆ klei anăn jih jang phung mtao dôk nah dih êa krông Yurdan hlăm čar kngư, leh anăn hlăm lăn dap ktuê hang êa ksĭ prŏng, phă čar Liƀan, phung Hitit, phung Amôrit, phung Kanaan, phung Pêrisit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit. 2. Bi kƀĭn mbĭt mguôp sa ai bi blah hŏng Y-Yôsuê leh anăn phung Israel. 3. Ƀiădah tơdah phung mnuih ƀuôn Gabaôn hmư̆ klei Y-Yôsuê ngă leh kơ ƀuôn Yêrikô leh anăn kơ ƀuôn Ahi, 4, diñu ngă hŏng klei mnêč nao mkra mnơ̆ng pioh ƀơ̆ng huă, mă kdô tĭ siap ti rŏng aseh dliê diñu, leh anăn mă giê klĭt pioh êa boh kriăk ƀâo ti kơhiêk leh anăn lŏ jhĭt leh. 5. Leh anăn diñu čŭt klĭt juă ti lŏ mkra leh, leh anăn hơô čhiăm ao tĭ, leh anăn jih mnơ̆ng diñu pioh ƀơ̆ng huă jing krô leh anăn čăt oh leh. 6. Diñu nao kơ Y-Yôsuê hlăm anôk jưh ti Gilgal, leh anăn lač kơ gơ̆ leh anăn kơ jih phung êkei Israel, Hmei hriê mơ̆ng čar kbưi, snăn ară anei brei diih ngă klei bi mguôp hŏng hmei. 7. Ƀiădah phung êkei Israel lač kơ phung Hiwit, Năng ai diih dôk ti krah hmei, snăn si hmei dưi ngă klei bi mguôp hŏng diih lĕ? 8. Diñu lač kơ Y-Yôsuê, Hmei jing phung dĭng buăl ih. Y-Yôsuê lač kơ diñu, Hlei diih jing, leh anăn mơ̆ng diih kbiă hriê? 9. Diñu lač kơ gơ̆, Phung dĭng buăl ih hriê mơ̆ng sa boh čar kbưi snăk, čiăng mpŭ kơ anăn Yêhôwa Aê Diê ih, kyuadah hmei hmư̆ leh klei arăng yăl dliê kơ ñu, leh anăn jih klei ñu ngă leh hlăm čar Êjip. 10. Leh anăn jih klei ñu ngă leh kơ dua čô mtao phung Amôrit dôk nah dih êa krông Yurdan, Sihôn mtao ƀuôn Hêsbôn, leh anăn Ôk mtao čar Basan dôk ti ƀuôn Astarôt. 11. Phung khua mduôn hmei leh anăn jih jang phung ƀuôn sang čar hmei lač leh kơ hmei, Mă bĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă pioh kơ klei hiu bat, nao bi tuôm hŏng diñu leh anăn lač kơ diñu, Hmei jing phung dĭng buăl diih, hriê bĕ ară anei ngă klei bi mguôp hŏng hmei. 12. Nĕ anei, kpŭng hmei ñu ăt dôk hlơr êjai hmei mă mơ̆ng sang hmei pioh kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă kơ klei hiu bat ti hruê hmei hriê phă diih, ƀiădah nĕ anei ñu krô leh, leh anăn čăt oh. 13. Giêt klĭt pioh êa boh kriăk ƀâo anei jing mrâo tơdah hmei bi mbŏ diñu, leh anăn nĕ anei diñu kblač leh čhiăm ao, leh anăn klĭt juă hmei tĭ leh kyua êbat kbưi snăk. 14. Snăn phung êkei Israel mă đa đa mnơ̆ng diñu pioh ƀơ̆ng huă, leh anăn diñu amâo êmuh klei Yêhôwa gai ôh. 15. Y-Yôsuê ngă klei êđăp ênang hŏng diñu, leh anăn ngă klei bi mguôp hŏng diñu, leh anăn lui diñu hdĭp phung khua gai gĭt hlăm phung bi kƀĭn kat asei kơ diñu. 16. Tloh tlâo hruê leh diñu ngă klei bi mguôp hŏng digơ̆, diñu hmư̆ digơ̆ jing phung riêng gah diñu, leh anăn digơ̆ dôk ti krah diñu. 17. Phung ƀuôn sang Israel đuĕ nao leh anăn truh ti ƀuôn diñu hruê tal tlâo. Anăn ƀuôn diñu ƀuôn Gabaôn, ƀuôn Čhêphira, ƀuôn Bêrôt, leh anăn ƀuôn Kiriat-Jêarim. 18. Ƀiădah phung ƀuôn sang Israel amâo bi mdjiê digơ̆ ôh, kyuadah phung khua gai gĭt hlăm phung bi kƀĭn kat asei leh kơ digơ̆ hŏng anăn Yêhôwa Aê Diê Israel. Hlăk anăn jih jang phung bi kƀĭn blŭ dŭñ dŭñ kơ phung khua gai gĭt. 19. Ƀiădah jih jang phung khua gai gĭt lač kơ jih jang phung bi kƀĭn, Drei kat asei leh kơ diñu hŏng anăn Yêhôwa Aê Diê phung Israel, leh anăn ară anei drei amâo dưi ruêh diñu ôh. 20. Nĕ snei, drei srăng ngă kơ diñu leh anăn lui diñu hdĭp, huĭdah Yêhôwa ngêñ kơ drei kyua klei drei kat asei leh kơ diñu. 21. Phung khua gai gĭt lač kơ diñu, Lui digơ̆ dôk hdĭp, snăn digơ̆ jing phung plah blah djuh leh anăn djăt êa kơ jih jang phung bi kƀĭn, tui si phung khua gai gĭt lač. 22. Y-Yôsuê iêu digơ̆ leh anăn lač kơ digơ̆, Si ngă diih mplư hmei êjai lač, Hmei dôk kbưi snăk mơ̆ng diih, êjai diih dôk ti krah hmei? 23. Snăn ară anei arăng tăm pah leh kơ diih, leh anăn đa đa hlăm phung diih srăng jing hlŭn nanao, phung blah djuh leh anăn djăt êa kơ sang Aê Diê kâo. 24. Digơ̆ lŏ wĭt lač kơ Y-Yôsuê, Kyuadah arăng hưn kơ phung dĭng buăl ih, sĭt nik Yêhôwa Aê Diê ih mtă leh kơ dĭng buăl ñu Y-Môis čiăng brei kơ ih jih čar leh anăn bi rai jih jang mnuih dôk hlăm čar ti anăp ih. Hmei huĭ snăk kơ klei hdĭp hmei kyua ih, kyuanăn hmei ngă klei anei. 25. Leh anăn ară anei hmei dôk hlăm kngan ih, ngă kơ hmei tui si ih mĭn jăk leh anăn djŏ. 26. Snăn ñu ngă kơ digơ̆ leh anăn bi mtlaih digơ̆ mơ̆ng kngan phung ƀuôn sang Israel, leh anăn diñu amâo bi mdjiê digơ̆ ôh. 27. Ƀiădah hruê anăn Y-Yôsuê brei digơ̆ jing phung blah djuh leh anăn djăt êa kơ phung bi kƀĭn leh anăn kơ knưl Yêhôwa hlŏng kơ hruê anei hlăm anôk Yêhôwa srăng ruah. Kdrêč 10. Klei dưi hŏng phung Amôrit. Êlan 1. Tơdah Adôni-Sêdek mtao ƀuôn Yêrusalem hmư̆ Y-Yôsuê mă leh ƀuôn Ahi, leh anăn bi rai gơ̆ jih, ngă kơ ƀuôn Ahi leh anăn mtao gơ̆ msĕ si ñu ngă leh kơ ƀuôn Yêrikô leh anăn kơ mtao gơ̆. Leh anăn phung ƀuôn sang Gabaôn ngă leh klei êđăp ênang hŏng phung Israel, leh anăn dôk ti krah phung diñu. 2. Mtao anăn huĭ snăk kyuadah ƀuôn Gabaôn jing ƀuôn prŏng msĕ si sa boh ƀuôn mtao, leh anăn prŏng hĭn kơ ƀuôn Ahi, leh anăn jih phung êkei ƀuôn anăn jing jhŏng ktang. 3. Snăn Adôni-Sêdek mtao ƀuôn Yêrusalem tiŏ arăng nao kơ Hôham mtao ƀuôn Hêbrôn, kơ Piram mtao ƀuôn Jarmut, kơ Japhia mtao ƀuôn Lakis, leh anăn kơ Dêbir mtao ƀuôn Êglôn, lač: 4. Đĭ hriê kơ kâo leh anăn đru kâo, leh anăn brei drei bi blah hŏng ƀuôn Gabaôn, kyuadah ƀuôn anăn ngă leh klei êđăp ênang hŏng Y-Yôsuê leh anăn hŏng phung ƀuôn sang Israel. 5. Snăn êma čô mtao phung Amôrit, mtao ƀuôn Yêrusalem, mtao ƀuôn Hêbrôn, mtao ƀuôn Jarmut, mtao ƀuôn Lakis, mtao ƀuôn Êglôn, bi kƀĭn mbĭt hŏng phung kahan diñu, đĭ nao mbĭt hŏng jih phung kahan diñu jưh giăm ƀuôn Gabaôn čiăng bi blah hŏng gơ̆. 6. Phung êkei ƀuôn Gabaôn tiŏ nao mnuih kơ Y-Yôsuê ti anôk jưh Gilgal, lač: Đăm phưi kngan ih mơ̆ng dĭng buăl ih ôh, đĭ hriê bĕ kơ hmei djăl, bi mtlaih leh anăn đru hmei bĕ, kyuadah jih jang mtao phung Amôrit dôk hlăm čar kngư bi kƀĭn leh čiăng ngă kơ hmei. 7. Snăn mơ̆ng Gilgal Y-Yôsuê đĭ nao, ñu leh anăn jih jang phung bi blah mbĭt hŏng ñu, leh anăn jih jang phung êkei jhŏng ktang. 8. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: Đăm huĭ kơ diñu ôh, kyuadah kâo jao leh diñu hlăm kngan ih, amâo mâo sa čô hlăm phung diñu dưi bi kdơ̆ng hŏng ih ôh. 9. Snăn Y-Yôsuê truh kơ diñu bhiâo riâo rit leh êbat jih mlam mơ̆ng Gilgal. 10. Yêhôwa brei diñu mâo klei huĭ snăk ti anăp phung Israel, leh anăn phung Israel bi mdjiê diñu lu snăk ti ƀuôn Gabaôn, leh anăn tiŏ diñu ti êlan đĭ kơ ƀuôn Beth-Hôrôn, leh anăn bi blah hŏng diñu tơl truh kơ ƀuôn Asêka, leh anăn ƀuôn Makêda. 11. Êjai diñu đuĕ ti anăp phung Israel, êjai diñu trŭn ti anôk đĭ kơ ƀuôn Bet-Hôrôn, Yêhôwa bi lĕ ti dlông diñu boh tâo prŏng mơ̆ng adiê truh ti ƀuôn Asêka, leh anăn diñu djiê. Phung djiê hŏng klŏ boh tâo pliêr jing lu hĭn kơ phung djiê hŏng đao gưm phung êkei Israel. 12. Hlăk anăn Y-Yôsuê blŭ kơ Yêhôwa hlăm hruê Yêhôwa jao phung Amôrit kơ phung êkei Israel, leh anăn ñu lač ti anăp ală phung Israel: Ơ yang hruê, dôk bĕ ih ti ƀuôn Gabaôn, leh anăn ih, Ơ mlan, dôk bĕ hlăm tlung Aijalon. 13. Leh anăn yang hruê wăt mlan mơh dôk hĕ, tơl phung Israel rŭ ênua kơ phung roh diñu. Amâo djŏ hĕ arăng čih klei anăn hlăm hdruôm hră Jasar? Yang hruê dôk hĕ ti krah adiê, leh anăn amâo ruăt lĕ ôh păt čiăng jih sa hruê. 14. Amâo tuôm mâo hruê msĕ snăn ôh êlâo amâodah êdei, tơdah Yêhôwa hmư̆ asăp sa čô mnuih, kyuadah Yêhôwa bi blah brei kơ phung Israel. 15. Y-Yôsuê leh anăn jih phung Israel mbĭt hŏng ñu lŏ wĭt kơ anôk jưh ti Gilgal. 16. Êma čô mtao anăn đuĕ, leh anăn đuĕ dăp hlăm ƀăng boh tâo ti ƀuôn Makêda. 17. Arăng hưn leh kơ Y-Yôsuê, arăng ƀuh leh êma čô mtao, diñu đuĕ dăp hlăm ƀăng boh tâo ti ƀuôn Makêda. 18. Y-Yôsuê lač, Bi klŭng boh tâo prŏng ti mbah ƀăng bhă boh tâo, leh anăn dưm mnuih gak giăm mbah ƀăng anăn. 19. Ƀiădah diih pô đăm dôk tinăn ôh. Tiŏ bĕ phung roh diih, ngă kơ phung kahan diñu ti tluôn, đăm brei diñu mŭt hlăm ƀuôn diñu ôh, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih jao leh diñu hlăm kngan diih. 20. Tơdah Y-Yôsuê leh anăn phung êkei Israel ruê̆ leh bi mdjiê diñu lu snăk tơl bi luč diñu jih, leh anăn tơdah phung ƀiă adôk mŭt leh hlăm ƀuôn mâo mnư̆ kjăp. 21. Jih jang ƀuôn sang lŏ wĭt êđăp ênang kơ Y-Yôsuê hlăm anôk jưh ti ƀuôn Makêda, amâo mâo sa čô ôh kpư̆ êlah ñu bi kdơ̆ng hŏng phung ƀuôn sang Israel. 22. Leh anăn Y-Yôsuê lač, Pŏk bĕ mbah ƀăng boh tâo, leh anăn atăt êma čô mtao anăn kbiă hriê kơ kâo. 23. Diñu ngă snăn, leh anăn atăt ba kơ ñu êma čô mtao anăn mơ̆ng ƀăng boh tâo: mtao ƀuôn Yêrusalem, mtao ƀuôn Hêbrôn, mtao ƀuôn Jêrmut, mtao ƀuôn Lakis, mtao ƀuôn Êglôn. 24. Leh diñu atăt ba phung mtao anăn ti anăp Y-Yôsuê, Y-Yôsuê iêu jih jang phung êkei Israel leh anăn lač kơ phung khua bi blah nao leh mbĭt hŏng ñu, Hriê giăm, juă jơ̆ng diih ti kkuê phung mtao anei. Snăn diñu nao giăm leh anăn juă jơ̆ng diñu ti kkuê digơ̆. 25. Y-Yôsuê lač kơ diñu, Đăm huĭ amâodah êdu ai ôh. Brei diih jing ktang leh anăn jhŏng, kyuadah snei yơh Yêhôwa srăng ngă hŏng jih jang phung roh diih, hŏng phung diih bi blah. 26. Leh klei anăn Y-Yôsuê koh bi mdjiê diñu, leh anăn yuôl diñu ti êma ƀĕ kyâo, diñu yuôl ti ana kyâo tơl tlam. 27. Ƀiădah ti yang hruê lĕ Y-Yôsuê mtă leh anăn diñu mtrŭn digơ̆ mơ̆ng ana kyâo leh anăn hwiê digơ̆ hlăm ƀăng boh tâo anôk digơ̆ đuĕ dăp leh, leh anăn dưm boh tâo prŏng ti mbah ƀăng anăn ăt dôk hlŏng kơ hruê anei. 28. Y-Yôsuê mă ƀuôn Makêda hruê anăn mơh, leh anăn bi rai ƀuôn anăn wăt mtao hŏng mta đao gưm. Ñu bi mdjiê grăp čô mnuih hlăm ƀuôn anăn, amâo lui ăt dôk sa čô ôh. Leh anăn ñu ngă kơ mtao ƀuôn Makêda msĕ si ñu ngă leh kơ mtao ƀuôn Yêrikô. 29. Leh anăn mơ̆ng ƀuôn Makêda, Y-Yôsuê leh anăn jih jang phung Israel mbĭt hŏng ñu đuĕ nao bi blah hŏng ƀuôn Libna. 30. Yêhôwa jao ƀuôn anăn wăt mtao gơ̆ mơh hlăm kngan phung Israel, leh anăn ñu bi rai ƀuôn anăn, leh anăn bi mdjiê grăp čô mnuih hlăm ƀuôn anăn hŏng mta đao gưm. Ñu amâo lui sa čô ăt dôk ôh. Leh anăn ñu ngă kơ mtao ƀuôn anăn msĕ si ñu ngă leh kơ kơ mtao ƀuôn Yêrikô. 31. Y-Yôsuê leh anăn jih jang phung Israel mbĭt hŏng ñu đuĕ mơ̆ng ƀuôn Libna nao kơ ƀuôn Lakis, mkra kđông leh anăn bi blah hŏng ƀuôn anăn. 32. Yêhôwa jao ƀuôn Lakis hlăm kngan phung Israel. Y-Yôsuê mă gơ̆ hruê tal dua leh anăn bi rai ƀuôn leh anăn grăp čô dôk hlăm anăn hŏng mtao mta đao gưm msĕ si ñu ngă leh kơ ƀuôn Libna. 33. Hlăk anăn Hôram mtao ƀuôn Gêser đĭ nao čiăng đru dŏng ƀuôn Lakis, leh anăn Y-Yôsuê ngă kơ ñu leh anăn phung ƀuôn sang ñu tơl amâo mâo sa čô ăt dôk ôh. 34. Y-Yôsuê mbĭt hŏng jih jang phung Israel đuĕ nao mơ̆ng ƀuôn Lakis kơ ƀuôn Êglôn. Diñu mkra kđông leh anăn bi blah hŏng ƀuôn anăn. 35. Diñu mă ƀuôn anăn hruê anăn mơh leh anăn ngă kơ ƀuôn hŏng mta đao gưm leh anăn bi mdjiê grăp čô mnuih hlăm ƀuôn anăn hruê anăn msĕ si ñu ngă leh kơ ƀuôn Lakis. 36. Leh anăn Y-Yôsuê mbĭt hŏng jih jang phung Israel mơ̆ng ƀuôn Êglôn đĭ nao kơ ƀuôn Hêbrôn, leh anăn diñu bi blah hŏng ƀuôn anăn. 37. Leh anăn mă bi rai ƀuôn anăn hŏng mta đao gưm mbĭt hŏng mtao wăt ƀuôn điêt leh anăn jih jang mnuih dôk hlăm anăn. Ñu amâo lui sa čô ăt dôk ôh, msĕ si ñu ngă leh kơ ƀuôn Êglôn, leh anăn bi rai ƀuôn anăn mbĭt hŏng jih jang mnuih dôk hlăm ƀuôn. 38. Leh anăn Y-Yôsuê mbĭt hŏng jih jang phung Israel wir nao kơ ƀuôn Dêbir leh anăn ngă kơ ƀuôn anăn. 39. Ñu mă ƀuôn anăn mbĭt hŏng mtao gơ̆ leh anăn jih jang ƀuôn điêt. Diñu bi rai digơ̆ hŏng mta đao gưm leh anăn bi mdjiê grăp čô mnuih hlăm ƀuôn anăn. Ñu amâo lui sa čô ăt dôk ôh, msĕ si ñu ngă leh kơ ƀuôn Hêbrôn leh anăn kơ ƀuôn Libna leh anăn mtao gơ̆. Snăn mơh ñu ngă kơ ƀuôn Dêbir leh anăn mtao gơ̆. 40. Snăn Y-Yôsuê dưi hŏng jih čar, čar kngư, čar dhŭng, čar lăn dap, leh anăn čar kbuôn, leh anăn mtao digơ̆. Ñu amâo lui sa čô ăt dôk ôh, ƀiădah bi rai jih mnơ̆ng thâo bi êwa, tui si Yêhôwa Aê Diê phung Israel mtă leh. 41. Y-Yôsuê dưi hŏng diñu mơ̆ng ƀuôn Kades-Barnê truh kơ ƀuôn Gasa, jih čar Gôsen truh kơ ƀuôn Gabaôn. 42. Y-Yôsuê mă jih phung mtao anăn leh anăn čar diñu sa bliư̆, kyuadah Yêhôwa Aê Diê phung Israel bi blah brei kơ phung Israel. 43. Leh anăn Y-Yôsuê mbĭt hŏng jih jang phung Israel lŏ wĭt kơ anôk jưh ti Gilgal. Kdrêč 11. Klei dưi hŏng phung Jabin mguôp. Êlan 1. Tơdah Jabin mtao ƀuôn Hasôr hmư̆ klei anăn, ñu tiŏ nao mnuih kơ Jôbap mtao ƀuôn Madôn, kơ mtao ƀuôn Simrôn, kơ mtao ƀuôn Aksap. 2. Leh anăn kơ phung mtao dôk ti čar kngư, ti dưr leh anăn hlăm tlung phă dhŭng čar Kinêrôt, hlăm čar lăn dap, leh anăn ƀuôn Naphôr Dôr tĭng yŭ. 3. Kơ phung Kanaan ti ngŏ leh anăn ti yŭ, kơ phung Amôrit, kơ phung Hitit, kơ phung Pêrêsit, kơ phung Jêbusit hlăm čar kngư, leh anăn kơ phung Hiwit ti jơ̆ng čư̆ Hermôn hlăm čar Mispa. 4. Diñu kbiă mbĭt hŏng jih jang phung kahan diñu, jing sa phung lu snăk msĕ si čuah ti hang êa ksĭ, mâo aseh leh anăn êdeh aseh lu snăk. 5. Jih jang phung mtao anăn bi kƀĭn phung kahan diñu nao leh anăn jưh mbĭt ti êa Mêrôm čiăng bi blah hŏng phung Israel. 6. Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê, Đăm huĭ kơ diñu ôh, kyuadah mgi ti mmông anei kâo srăng jao jih jang diñu kơ phung Israel bi mdjiê. Brei ih khăt kđao aseh diñu leh anăn čuh êdeh aseh diñu hŏng pui. 7. Snăn Y-Yôsuê mbĭt hŏng jih jang phung kahan bi blah truh bhiâo riâo rit kơ diñu ti êa Mêrôm leh anăn ngă kơ diñu. 8. Yêhôwa jao diñu hlăm kngan phung Israel. Phung Israel ngă kơ diñu leh anăn tiŏ diñu truh ti ƀuôn Sidôn Prŏng leh anăn ƀuôn Misrêphôt-Maim, leh anăn phă ngŏ truh kơ tlung Mispê, leh anăn bi mdjiê diñu tơl amâo mâo sa čô ăt dôk ôh. 9. Y-Yôsuê ngă kơ diñu msĕ si Yêhôwa mtă leh kơ ñu. Ñu khăt kđao aseh digơ̆, leh anăn čuh êdeh aseh digơ̆ hŏng pui. 10. Leh anăn Y-Yôsuê lŏ wĭt mă ƀuôn Hasôr, leh anăn koh mtao ƀuôn anăn hŏng đao gưm kyuadah mphŭn dô Hasôr jing ƀuôn akŏ kơ jih jang ƀuôn ala mtao anăn. 11. Diñu koh hŏng đao gưm jih jang mnuih dôk hlăm anăn, leh anăn amâo mâo sa čô ăt dôk ôh. Leh anăn ñu čuh ƀuôn Hasôr hŏng pui. 12. Y-Yôsuê mă jih ƀuôn phung mtao anăn, leh anăn jih jang phung mtao diñu, leh anăn bi rai diñu jih hŏng mta đao gưm, tui si Y-Môis dĭng buăl Yêhôwa mtă leh. 13. Ƀiădah phung Israel amâo čuh ôh sa boh ƀuôn dôk ti kbuôn, knŏng ƀuôn Hasôr Y-Yôsuê čuh leh. 14. Phung ƀuôn sang Israel mă kơ diñu pô jih jang mnơ̆ng plah mă mơ̆ng jih jang ƀuôn anăn leh anăn mnơ̆ng rông, ƀiădah diñu koh hŏng đao gưm jih jang mnuih tơl bi rai digơ̆ jih, amâo lui sa čô ăt dôk ôh. 15. Tui si Yêhôwa mtă leh kơ Y-Môis dĭng buăl ñu, snăn Y-Môis mtă kơ Y-Yôsuê, leh anăn Y-Yôsuê ngă snăn. Ñu amâo kƀah ôh ngă sa mta mơ̆ng jih jang klei Yêhôwa mtă leh kơ Y-Môis. Y-Yôsuê mă jih čar ala. Êlan 16. Snăn Y-Yôsuê mă jih čar ala anăn, kwar kngư leh anăn jih kwar dhŭng, jih kwar Gôsen leh anăn kwar lăn dap, leh anăn jih tlung, kwar kngư Israel leh anăn lăn dap ñu. 17. Mơ̆ng čư̆ Halak đĭ phă Sêir truh kơ ƀuôn Baal-Gat hlăm tlung Liban, ti jơ̆ng čư̆ Hermôn. Ñu mă jih mtao čar ala anăn leh anăn bi mdjiê digơ̆. 18. Y-Yôsuê bi blah sui snăk hŏng jih jang phung mtao anăn. 19. Amâo mâo ôh sa boh ƀuôn ngă klei êđăp ênang hŏng phung ƀuôn sang Israel ôh, knŏng phung Hiwit dôk ti ƀuôn Gabaôn diñu mă jih hŏng klei bi blah. 20. Kyuadah Yêhôwa yơh bi khăng ai tiê diñu, brei diñu nao bi blah hŏng phung Israel, čiăng kơ diñu srăng rai jih, amâo mâo klei pap ôh, ƀiădah rai luč jih, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Y-Môis. 21. Hlăk anăn Y-Yôsuê nao ngă kơ phung Anakim dôk hlăm kngư čư̆ ti ƀuôn Hêbrôn, ti Dêbir, ti Anăp, leh anăn ti jih kngư čư̆ Yuđa leh anăn čư̆ Israel. Y-Yôsuê bi rai diñu jih mbĭt hŏng ƀuôn diñu. 22. Amâo lŏ mâo sa čô Anakim ôh ăt dôk hlăm čar phung ƀuôn sang Israel, knŏng ăt dôk hlăm ƀuôn Gasa, hlăm ƀuôn Gat, leh anăn hlăm ƀuôn Asdôt. 23. Snăn Y-Yôsuê mă jih kluôm čar ala tui si jih klei Yêhôwa blŭ leh kơ Y-Môis, leh anăn Y-Yôsuê brei gơ̆ jing ngăn dưn kơ phung Israel tui si klei bi mbha kơ phung găp djuê diñu, leh anăn čar ala mdei mơ̆ng klei bi blah. Kdrêč 12. Phung mtao Môis dưi leh. Êlan 1. Nĕ anei phung mtao čar jih phung Israel dưi leh, leh anăn mă bha čar diñu ti nah dih êa krông Yurdan, phă yang hruê ƀlĕ, mơ̆ng hnoh Arnôn truh kơ čư̆ Hermôn, leh anăn jih tlung tĭng ngŏ. 2. Sihôn mtao phung Amôrit dôk ti ƀuôn Hêsbôn, leh anăn kiă kriê mơ̆ng ƀuôn Arôer ti knhal hnoh Arnôn, leh anăn mơ̆ng krah tlung truh ti êa krông Jabôk, kdriêl lăn phung Amôn, si tô hmô sa mkrah kdriêk čar Galaat. 3. Leh anăn ti tlung truh kơ êa ksĭ ti Kinêrôt tĭng ngŏ, leh anăn tĭng Bet-Jêsimôt truh ti êa ksĭ ti tlung, êa ksĭ hra, phă dhŭng ti jơ̆ng kbuôn čư̆ Pisga. 4. Leh anăn Y-Ôk mtao Basan, sa čô ăt dôk mơ̆ng phung Rêphaim, dôk ti Astarôt leh anăn Êdrei. 5. Leh anăn kiă kriê čư̆ Hermôn, kwar Salêka, leh anăn jih kdriêk čar Basan truh ti kdriêl phung Gêsurit leh anăn phung Makatit, leh anăn sa mkrah kdriêk čar Galaat truh ti kdriêl lăn Sihôn mtao Hêsbôn. 6. Môis dĭng buăl Yêhôwa leh anăn phung ƀuôn sang Israel dưi hŏng diñu leh, leh anăn Môis dĭng buăl Yêhôwa brei lăn diñu jing ngăn dưn kơ phung Ruben, kơ phung Gat, leh anăn kơ sa mkrah găp djuê Manasê. Phung mtao Y-Yôsuê dưi leh. Êlan 7. Nĕ anei, phung mtao hlăm čar ala Y-Yôsuê leh anăn phung ƀuôn sang Israel dưi leh tĭng nah yŭ êa krông Yurdan, dơ̆ng mơ̆ng Baal-Gat hlăm tlung Liban truh ti čư̆ kla phă Sêir. Y-Yôsuê brei lăn čar diñu jing ngăn dưn kơ phung găp djuê Israel tui si klei bi mbha. 8. Hlăm čar kngư, hlăm lăn dap, hlăm tlung, ti kbuôn, hlăm kdrăn tač, leh anăn hlăm dhŭng čar phung Hitit, phung Amôrit, phung Kanaan, phung Pêrisit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit. 9. Mtao Yêrikô, mtao Ahi giăm ƀuôn Bêthel, 10. Mtao Yêrusalem, mtao Hêbrôn, 11. Mtao Jarmut, mtao Lakis, 12. Mtao Êglôn, mtao Gêser, 13. Mtao Dêbir, mtao Gêder, 14. Mtao Hôrma, mtao Arat, 15. Mtao Libna, mtao Adulam, 16. Mtao Makêda, mtao Bêthel, 17. Mtao Tapua, mtao Hêpher, 18. Mtao Aphek, mtao Lasarôn, 19. Mtao Madôn, mtao Hasôr, 20. Mtao Simrôn Mêrôn, mtao Aksap, 21. Mtao Tanak, mtao Mêgidô, 22. Mtao Kadês, mtao Jêknêam ti čư̆ Karmel, 23. Mtao Dôr hlăm anôk dlông Dôr, mtao Gôim ti Gilgal, 24. Mtao Tirsa, jih jang mtao mâo 31 čô. Kdrêč 13. Čar ăt dôk kơ phung Israel srăng mă. Êlan 1. Y-Yôsuê mduôn leh, dôk hdĭp lu thŭn leh. Yêhôwa lač kơ ñu: Ih mduôn leh anăn dôk hdĭp lu thŭn leh, leh anăn ăt dôk mâo lu boh čar brei ih srăng mă. 2. Nĕ anei čar ăt dôk, jih jang čar phung Philistin leh anăn jih čar phung Gêsurit. 3. Dơ̆ng mơ̆ng êa krông Sihôr dôk ti ngŏ čar Êjip, phă dưr truh kơ kdriêl lăn ƀuôn Êkrôn, čar anăn arăng yap čar Kanaan. Mâo êma čô mtao phung Philistin, mtao Gasa, Asdôt, Askalôn, Gat, leh anăn Êkrôn, leh anăn phung mtao Awim. 4. Tĭng dhŭng jih čar phung Kanaan, leh anăn Mêara jing dŏ phung Sidôn, truh kơ Aphek, truh kơ kdriêl lăn phung Amôrit. 5. Leh anăn čar phung Gêbalit, leh anăn jih čar Liban phă yang hruê ƀlĕ, dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Baal-Gat ti jơ̆ng čư̆ Hermôn truh kơ anôk mŭt Hamat. 6. Jih jang mnuih dôk hlăm čar kngư, dơ̆ng mơ̆ng čar Liban truh kơ Misrêpôt-Maim, jih jang phung Sidôn, kâo pô srăng suôt diñu mơ̆ng anăp phung ƀuôn sang Israel, knŏng bi mbha čar anăn kơ phung Israel jing ngăn dưn, tui si kâo mtă leh kơ ih. 7. Snăn ară anei bi mbha kdriêl čar anăn jing ngăn dưn kơ dua păn găp djuê leh anăn kơ sa mkrah găp djuê Manasê. Lăn bi mbha brei kơ phung Manasê, phung Ruben leh anăn phung Gat. Êlan 8. Phung Ruben leh anăn phung Gat mbĭt hŏng sa mkrah mkăn găp djuê Manasê mă tŭ ngăn dưn diñu. Môis brei leh kơ diñu tĭng nah ngŏ êa krông Yurdan, tui si Môis dĭng buăl Yêhôwa brei kơ diñu. 9. Dơ̆ng mơ̆ng Arôer dôk ti knhal hơnoh Arnôn leh anăn ƀuôn dôk ti krah tlung, leh anăn jih lăn dap kngư Mêdêba truh kơ Dibôn. 10. Leh anăn jih jang ƀuôn prŏng Sihôn mtao phung Amôrit, pô kiă kriê leh ti ƀuôn Hêsbôn, truh kơ kdriêl lăn phung Amôn. 11. Leh anăn kdriêk čar Galaat, kdriêk čar phung Gêsurit leh anăn phung Makatit, jih čư̆ Hermôn leh anăn jih čar Basan, truh ti ƀuôn Sêlêka. 12. Jih ƀuôn ala mtao Ôk hlăm čar Basan, pô kiă kriê leh ti Astarôt leh anăn ti Êdrei, knŏng hjăn ñu ăt dôk mơ̆ng phung Rêphaim. Môis dưi leh hŏng phung anăn leh anăn suôt hĕ diñu. 13. Ƀiădah phung ƀuôn sang Israel amâo suôt ôh phung Gêsurit leh anăn phung Makatit. Snăn phung Gêsurit leh anăn phung Makatit dôk mbĭt hŏng phung Israel hlŏng kơ hruê anei. 14. Knŏng kơ găp djuê Lêwi Môis amâo brei ngăn dưn ôh. Mnơ̆ng myơr brei pui ƀơ̆ng kơ Yêhôwa Aê Diê Israel jing ngăn dưn diñu, tui si Yêhôwa lač leh kơ Môis. 15. Môis brei leh ngăn dưn kơ găp djuê Ruben tui si sang diñu. 16. Snăn lăn diñu mă mơ̆ng ƀuôn Arôer ti knhal hnoh Arnôn leh anăn ƀuôn ti krah tlung, jing čar lăn dap kngư giăm Mêdêba. 17. Ƀuôn Hêsbôn leh anăn jih jang ƀuôn dôk hlăm čar lăn dap kngư Dibôn, Bamôt Baal, Bet-Baal Mêôn, 18. Jahas, Kêdêmôt, Mêphat, 19. Kiriatham, Sipma, Sêrêsahar ti dlông kbuôn hlăm tlung, 20. Bet-Pêôr kbuôn ti čư̆ Pisga, Bet-Jêsimôt, 21. Si tô hmô jing ƀuôn hlăm čar lăn dap kngư, leh anăn jih ƀuôn ala mtao Sihôn, mtao phung Amôrit, pô kiă kriê ti Hêsbôn, pô Môis dưi leh mbĭt hŏng phung khua čar Madian, Êwi, Rêkem, Sur, Hur, leh anăn Rêba, phung anak mtao Sihôn, pô dôk hlăm čar. 22. Đơ hlăm phung diñu, phung ƀuôn sang Israel bi mdjiê leh hŏng đao gưm, mâo wăt Balaam anak êkei Bêôr, pô hưn êlâo. 23. Êa krông Yurdan jing kdriêl lăn phung Ruben. Anăn yơh ngăn dưn kơ phung Ruben tui si sang diñu, mbĭt hŏng ƀuôn prŏng leh anăn ƀuôn điêt diñu. 24. Môis brei leh mơh ngăn dưn kơ găp djuê phung Gat tui si sang diñu. 25. Lăn diñu jing Jaser, jih jang ƀuôn prŏng čar Galaat, leh anăn sa mkrah čar phung Amôn truh kơ ƀuôn Arôer tĭng ngŏ ƀuôn Raba. 26. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Hêsbôn truh kơ Ramat-Mispê mbĭt hŏng Bêtônim, leh anăn dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Mahanaim truh kơ kdriêl lăn Dêbir. 27. Leh anăn hlăm tlung mâo Bet-Haram, Bet-Nimra, Sukôt, leh anăn Saphôn, si tô hmô kdriêl ăt dôk mơ̆ng ƀuôn ala mtao Sihôn, mtao Hêsbôn, hlŏng kơ êa krông Yurdan, jing kdriêl truh kơ knhal êa ksĭ Tsinêrôt, tĭng ngŏ hang nah dih êa krông Yurdan. 28. Anăn yơh jing ngăn dưn kơ phung Gat tui si sang diñu, mbĭt hŏng ƀuôn prŏng leh anăn ƀuôn điêt diñu. 29. Môis brei ngăn dưn kơ sa mkrah găp djuê phung Manasê, bi mbha kơ sa mkrah găp djuê Manasê tui si sang diñu. 30. Čar diñu dơ̆ng mơ̆ng Mahanaim, kluôm Basan, leh anăn jih ƀuôn ala mtao Ôk mtao Basan, leh anăn jih ƀuôn điêt Jair hlăm Basan, mâo 60 boh ƀuôn prŏng. 31. Sa mkrah kdriêk čar Galaat, ƀuôn Astarôt, leh anăn ƀuôn Êdrei, ƀuôn anăn hlăm ƀuôn ala mtao Ôk hlăm Basan. Ƀuôn anei bi mbha kơ phung ƀuôn sang Makir, čô čĕ Manasê, kơ sa mkrah phung Makir tui si sang diñu. 32. Anăn yơh jing ngăn dưn Môis bi bi mbha lăn dap Môap hăng nah dih êa krông Yurdan phă ngŏ Yêrikô. 33. Ƀiădah Môis amâo brei ngăn dưn kơ găp djuê Lêwi ôh. Yêhôwa Aê Diê Israel jing ngăn dưn kơ diñu, tui si ñu lač leh kơ phung Israel. Kdrêč 14. Klei bi mbha čar Kanaan hŏng klei mđăo. Êlan 1. Nĕ anei jing ngăn dưn phung ƀuôn sang Israel mă tŭ hlăm kdriêk čar Kanaan, tui si khua ngă yang Êlêasar, Yôsuê anak êkei Nun, leh anăn phung khua kơ sang ama hlăm găp djuê phung ƀuôn sang Israel bi mbha leh kơ diñu. 2. Diñu bi mbha ngăn dưn anăn kơ phung dua păn leh anăn kơ sa mkrah găp djuê hŏng klei mđăo, tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis. 3. Kyuadah Môis brei leh ngăn dưn kơ dua leh anăn kơ sa mkrah găp djuê hăng nah dih êa krông Yurdan, ƀiădah ñu amâo brei ngăn dưn ôh kơ phung Lêwi mbĭt hŏng diñu. 4. Kyuadah phung ƀuôn sang Yôsep jing dua phung găp djuê, Manasê leh anăn Êphraim, leh anăn arăng amâo brei sa kdrêč lăn ôh kơ phung Lêwi, knŏng brei ƀuôn kơ diñu dôk, mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k pioh kơ hlô mnơ̆ng diñu rông, leh anăn pioh mnơ̆ng diñu. 5. Phung ƀuôn sang Israel ngă tui si Yêhôwa mtă leh kơ Môis, diñu bi mbha lăn čar. Klei jao kdriêk lăn Hêbrôn kơ Kalep. 6. Phung ƀuôn sang Yuđa nao kơ Yôsuê ti Gilgal, leh anăn Kalep anak êkei Jêphunê mơ̆ng phung Kênisit lač kơ ñu: Ih thâo klei Yêhôwa blŭ leh kơ Môis mnuih Aê Diê ti Kades Barnê kơ klei ih leh anăn kâo. 7. Kâo mâo 40 thŭn leh tơdah Môis dĭng buăl Yêhôwa tiŏ kâo nao mơ̆ng Kades Barnê duah ksiêm čar, leh anăn kâo wĭt hưn kơ ñu tui si mâo hlăm ai tiê kâo. 8. Ƀiădah phung ayŏng adei kâo đĭ nao mbĭt hŏng kâo bi êdu ai phung ƀuôn sang, ƀiădah kâo tui hlue leh Yêhôwa Aê Diê kâo hlăm jih jang klei. 9. Hruê anăn Môis kat asei lač, Sĭt nik čar jơ̆ng ih juă leh srăng jing ngăn dưn kơ ih leh anăn kơ phung anak čô ih hlŏng lar, kyuadah ih tui Yêhôwa Aê Diê kâo hlăm jih jang klei. 10. Nĕ ară anei, Yêhôwa ăt pioh kâo hdĭp tui si ñu lač leh, êjai 45 thŭn dơ̆ng mơ̆ng hruê Yêhôwa blŭ klei anăn kơ Môis êjai phung Israel êbat hiu hlăm kdrăn tač, leh anăn nĕ ară anei kâo mâo leh 85 thŭn. 11. Truh kơ hruê anei kâo ăt jing ktang mơai msĕ si hruê Môis tiŏ nao kâo. Klei mơai kâo hruê anei jing msĕ si klei mơai kâo hlăk anăn pioh kơ klei bi blah leh anăn kơ klei wĭt nao. 12. Snăn ară anei brei bĕ kơ kâo čư̆ anei, anôk Yêhôwa blŭ leh hlăk anăn, kyuadah ih hmư̆ leh hruê anăn mâo phung Anakim dôk tinăn, mâo ƀuôn prŏng leh anăn kjăp. Năng ai Yêhôwa srăng dôk mbĭt hŏng kâo, leh anăn kâo srăng suôt diñu tui si Yêhôwa lač leh. 13. Hlăk anăn Yôsuê hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ Kalep, leh anăn ñu brei Hêbrôn jing ngăn dưn kơ Kalep anak êkei Jêphunê. 14. Snăn yơh Hêbrôn jing leh ngăn dưn kơ Kalep anak êkei Jêphunê mơ̆ng phung Kênisit hlŏng kơ hruê anei, kyuadah ñu tui hlue leh Yêhôwa Aê Diê Israel hlăm jih jang klei. 15. Anăn Hêbrôn mphŭn dô jing Kiriat-Arba. Arba anei jing êkei prŏng yuôm hĭn hlăm phung Anakim, leh anăn čar mâo klei mdei kơ klei bi blah. Kdrêč 15. Klei bi mbha kdriêk lăn kơ phung Yuđa. Êlan 1. Kdrêč pioh kơ găp djuê phung ƀuôn sang Yuđa tui si sang diñu, djŏ tĭng dhŭng truh kơ kdriêl lăn Êđôm, truh kơ kdrăn tač Sin kbưi hĭn phă dhŭng. 2. Kdriêl diñu tĭng dhŭng nao mơ̆ng knhal êa ksĭ hra, mơ̆ng kdrŭn phă dhŭng. 3. Ñu hlue nanao phă dhŭng anôk đĭ ti Akrabim, găn hlue kdrăn tač Sin, leh anăn đĭ hlue phă dhŭng Kadês-Barnê găn Hêsrôn truh ti Adar, wir phă Karka. 4. Găn hlue truh ti Asmôn, lŏ hlue nanao truh kơ êa hnoh Êjip, leh anăn tuč ti êa ksĭ. Anăn srăng jing kdriêl diih tĭng dhŭng. 5. Kdriêl ngŏ jing êa ksĭ hra truh ti mbah êa krông Yurdan. Kdriêl dưr dơ̆ng mơ̆ng kdrŭn êa ksĭ ti mbah êa krông Yurdan. 6. Ñu đĭ truh kơ Bet-Hôgla, găn tĭng dưr Bet-Arba, leh anăn đĭ truh kơ boh tâo Bôhan anôk êkei Ruben. 7. Leh anăn đĭ kơ Dêbir mơ̆ng tlung Akôr, leh anăn hlŏng nao phă dưr wir phă Gilgal, phă hŏng anôk đĭ Adumim, tĭng dhŭng tlung. Kdriêl găn nao kơ akŏ êa En-Sêmes, leh anăn tuč ti akŏ êa En-Rôgel. 8. Mơ̆ng anăn kdriêl đĭ giăm tlung anak êkei Hinôm, ti dhŭng giăm phung Jêbus, si tô hmô ƀuôn Yêrusalem. Leh anăn kdriêl đĭ truh kơ čŏng čư̆ giăm tlung Hinôm tĭng yŭ, ti knhal dưr tlung Ruphaim. 9. Mơ̆ng čŏng čư̆ kdriêl nao truh kơ akŏ êa Neptôa, leh anăn mơ̆ng anăn truh ti ƀuôn hlăm čư̆ Êphron. Mơ̆ng anăn kdriêl weh dar truh ti Balas, si tô hmô Kiriat-Jêarim. 10. Leh anăn kdriêl weh dar phă yŭ truh ti čư̆ Sêir, truh tĭng dưr čư̆ Jêarim, si tô hmô Čhêsalôn, leh anăn trŭn ti Bet-Sêmes, leh anăn găn giăm Timna. 11. Kdriêl lŏ hlue nao tĭng dưr kơ ƀuôn Êkrôn, leh anăn weh dar truh kơ Sikêrôn, leh anăn găn hlue čư̆ Balah truh kơ Japhel, leh anăn tuč ti êa ksĭ. 12. Kdriêl yŭ jing hlue hang êa ksĭ prŏng. Anăn yơh jing kdriêl jŭm dar phung ƀuôn sang Yuđa tui si sang diñu. Kalep dưi mă ƀuôn Hêbrôn leh anăn ƀuôn Dêbir. 13. Tui si klei Yêhôwa mtă leh kơ Y-Yôsuê, ñu brei kơ Kalep anak êkei Jêphunê sa kdrêč ti krah phung ƀuôn sang Yuđa, ƀuôn prŏng Kiriat-Arba, lŏ bi anăn ƀuôn prŏng Hêbrôn. Arba jing ama Anak. 14. Kalep suôt mơ̆ng anăn tlâo čô anak êkei Anak: Sêsai, Ahiman, leh anăn Talmai, phung anak čô Anak. 15. Mơ̆ng anăn ñu đĭ nao ngă kơ phung dôk hlăm ƀuôn prŏng Dêbir, anăn ƀuôn prŏng Dêbir mphŭn dô jing Kiriat-Sêpher. 16. Kalep lač, Hlei pô srăng dưi mă Kiriat-Sêpher leh anăn mă gơ̆, kâo srăng brei anak mniê kâo Aksa jing mô̆ kơ ñu. 17. Ôtniel anak êkei Kênas, adei Kalep, mă ƀuôn anăn, leh anăn Kalep brei anak mniê gơ̆ Aksa jing mô̆ kơ ñu. 18. Tơdah mniê anăn nao dôk ñu, gơ̆ mtrŭt ñu akâo sa bĭt hma mơ̆ng ama gơ̆. Mniê anăn trŭn mơ̆ng aseh gơ̆, leh anăn Kalep lač kơ gơ̆, Ya ih čiăng? 19. Gơ̆ lač kơ ñu, Brei kơ kâo sa mta mnơ̆ng, kyuadah ih brei leh kâo dôk hlăm čar Dhŭng, brei kơ kâo akŏ êa msĕ mơh. Leh anăn Kalep brei kơ gơ̆ jih akŏ êa ti dlông leh anăn ti gŭ. Jih jang ƀuôn prŏng Yuđa. 20. Anei jing ngăn dưn kơ phung ƀuôn sang Yuđa tui si sang diñu. 21. Jih jang ƀuôn prŏng jing dŏ phung ƀuôn sang Yuđa ti knhal dhŭng phă kdriêl lăn čar Êđôm mâo Kapsêel, Êder, Jagur, 22, Kina, Dimôna, Adada, 23, Kades, Hasôr, Itnan, 24, Sip, Têlem, Bê-alôt, 25, Hasôr-Hadata, Kêriôt Hêsrôn, lŏ bi anăn ƀuôn Hasôr, 26. Amam, Sema, Môlada. 27. Hasar-Gada, Hesmôn, Bet-Pêlet. 28. Hasar-Sual, Bêrsêba, Bisôtia. 29. Balah, Im, Êsem. 30. Êltôlat, Čêsil, Hôrma. 31. Siklak, Matmana, Sansana. 32. Lêbaôt, Silhim, Ain, leh anăn Rimôn. Jih jang ƀuôn anăn mâo 22 păn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 33. Hlăm lăn dap mâo ƀuôn Êstaôl, Sôra, Asna. 34. Sanôa, Ênganim, Tapua, Ênam. 35. Jarmut, Adulam, Sôkô, Êsêka. 36. Saraim, Aditaim, Gêđêra, Gêđêrôtaim. 14 ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 37. Ƀuôn Sinan, Hadasa, Mikdalgat. 38. Dilin, Mispê, Jôktêel. 39. Lakis, Bôskat, Êglôn. 40. Kabôn, Lahmam, Čhitlis. 41. Gêdêrôt, Bet-Dagôn, Nama, leh anăn Makêda. 16 boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 42. Ƀuôn Libna, Êther, Asan. 43. Ipta, Asna, Nêsim. 44. Kaila, Aksip, leh anăn Marêsa. Dua păn boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 45. Ƀuôn Êkrôn mbĭt hŏng ƀuôn prŏng leh anăn ƀuôn điêt diñu. 46. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Êkrôn truh ti êa ksĭ, jih ƀuôn prŏng giăm ƀuôn Asdôt mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 47. Ƀuôn Asdôt leh anăn ƀuôn prŏng leh anăn điêt ñu, ƀuôn Gasa leh anăn ƀuôn prŏng leh anăn điêt ñu, truh kơ êa hnoh Êjip leh anăn kơ êa ksĭ prŏng wăt ktuê hang ñu. 48. Hlăm čar kngư mâo ƀuôn Samir, Jatir, Sôkô. 49. Dana, Kiriat-Sana, lŏ bi anăn ƀuôn Dêbir. 50. Anap, Êstêmô, Anim. 51. Gôsen, Hôlon, leh anăn Gilô, 11 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 52. Ƀuôn Arap, Duma, Êsan. 53. Janim, Bet-Tapua, Aphêka. 54. Humta, Kiriat-Arba, lŏ bi anăn ƀuôn Hêbrôn, leh anăn Siôr, dua păn boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 55. Ƀuôn Maôn, Karmel, Sip, Juta. 56. Jesrêel, Jokdam, Sanôa. 57. Kain, Gibêa, leh anăn Timna, 10 boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 58. Ƀuôn Halhul, Bet-Sur, Gêdor. 59. Marat, Bet-Anôt, leh anăn Êltêkôn, năm boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 60. Ƀuôn Kiriat-Baal, lŏ bi anăn Kiriat-Jêarim, Raba, dua boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 61. Hlăm kdrăn tač mâo ƀuôn Bet-Arba, Midin, Sêkaka. 62. Nipsan, Hra, leh anăn Êngêdi, năm boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 63. Ƀiădah phung ƀuôn sang Yuđa amâo dưi suôt ôh phung Jêbusit dôk hlăm ƀuôn Yêrusalem. Snăn phung Jêbusit ăt dôk mbĭt hŏng phung ƀuôn sang Yuđa ti ƀuôn Yêrusalem hlŏng kơ hruê anei. Kdrêč 16. Klei bi mbha čar kơ phung Êphraim leh anăn phung Manasê. Êlan 1. Kdrêč bi mbha kơ phung anak čô Yôsep nao mơ̆ng êa krông Yurdan giăm ƀuôn Yêrikô ti ngŏ êa Yêrikô mŭt hlăm kdrăn tač, đĭ mơ̆ng ƀuôn Yêrikô kơ čar kngư truh ti ƀuôn Bêthel. 2. Nao mơ̆ng ƀuôn Bêthel truh kơ ƀuôn Lus, leh anăn găn truh kơ ƀuôn Atarôt, lăn phung Arkit. 3. Mơ̆ng anăn nao phă yŭ truh kơ čar Japhletit, truh kơ čar Bêt-Hôrôn ti gŭ hĭn, truh kơ ƀuôn Gêser, leh anăn tuč ti êa ksĭ. 4. Phung ƀuôn sang Yôsep, phung Manasê, leh anăn phung Êphraim mă tŭ ngăn dưn diñu. 5. Snei čar phung Êphraim tui si sang diñu, kdriêl ngăn dưn diñu tĭng ngŏ jing ƀuôn Atarôt Adar truh kơ ƀuôn Bêt-Hôrôn ti dlông. 6. Kdriêl nao mơ̆ng anăn truh ti êa ksĭ tĭng dưr jing ƀuôn Mikmêtat, leh anăn tĭng ngŏ kdriêl weh dar phă Tanat-Silô, leh anăn găn ƀuôn anăn tĭng ngŏ truh kơ ƀuôn Janôa. 7. Mơ̆ng ƀuôn Janôa kdriêl truh phă ƀuôn Atarôt leh anăn Nara, sô̆ ƀuôn Yêrikô, leh anăn tuč ti êa krông Yurdan. 8. Mơ̆ng ƀuôn Tapua kdriêl nao phă yŭ truh kơ êa hnoh Kana, leh anăn tuč ti êa ksĭ. Msĕ snăn jing ngăn dưn kơ găp djuê phung Êphraim tui si sang diñu. 9. Mbĭt hŏng ƀuôn điêt pioh leh kơ phung Êphraim ti krah ngăn dưn phung Manasê, jih jang ƀuôn anăn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 10. Ƀiădah diñu amâo suôt ôh phung Kanaan dôk hlăm ƀuôn Gêser. Snăn phung Kanaan ăt dôk ti krah phung Êphraim hlŏng kơ hruê anei, ƀiădah jing hlŭn. Kdrêč 17, êlan 1. Leh anăn arăng bi mbha čar kơ phung găp djuê Manasê, kyuadah ñu jing anak Yôsep kkiêng êlâo hĭn kơ Makir anak êkei Manasê kkiêng êlâo hĭn ama Galaat. Arăng brei čar Galaat leh anăn čar Basan, kyuadah ñu jing mnuih bi blah. 2. Arăng bi mbha čar kơ phung găp djuê Manasê ăt dôk tui si sang diñu: Abiêser, Hêlek, Asriel, Sičem, Hêpher, leh anăn Sêmida. Anăn phung anak čô Manasê čô Yôsep tui si sang diñu. 3. Bi Sêlôpêhat anak êkei Hêpher čô Galaat, čĕ Makir rĕ Manasê, ñu amâo mâo anak êkei ôh, ƀiădah knŏng phung anak mniê. Leh anăn anei anăn phung anak mniê ñu: Malhala, Nôa, Hôgla, Milka, leh anăn Tirsa. 4. Diñu nao ti anăp Êlêasar khua ngă yang, Yôsuê anak êkei Nun, leh anăn phung khua lač, Yêhôwa mtă leh kơ Môis brei kơ hmei ngăn dưn ti krah phung găp djuê hmei. Snăn tui si klei Yêhôwa mtă, ñu brei kơ digơ̆ ngăn dưn ti krah phung ayŏng adei ama digơ̆. 5. Snăn Manasê mâo 10 kdrêč êbeh kơ čar Galaat leh anăn čar Basan ti hang nah dih êa krông Yurdan. 6. Kyuadah phung anak mniê Manasê mă tŭ ngăn dưn mbĭt hŏng phung anak êkei ñu, arăng bi mbha čar Galaat kơ phung Manasê adôk. 7. Čar phung Manasê dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Aser truh kơ ƀuôn Mikmêtat, ti ngŏ ƀuôn Sičem, leh anăn kdriêl nao phă dhŭng truh kơ ƀuôn dôk ti ƀuôn En-Tapua. 8. Lăn ƀuôn Tapua jing dŏ phung Manasê, ƀiădah ƀuôn Tapua ti knông lăn phung Manasê, jing dŏ phung anak êkei Êphraim. 9. Mơ̆ng anăn kdriêl trŭn nao truh kơ êa hnoh Kana, jih jang ƀuôn prŏng tinei tĭng dhŭng êa hnoh ti krah ƀuôn prŏng Manasê jing dŏ Êphraim. Kdriêl Manasê nao tĭng dưr êa hnoh leh anăn truh ti êa ksĭ. 10. Lăn ti dhŭng jing dŏ phung Êphraim, leh anăn lăn ti dưr jing dŏ phung Manasê, leh anăn êa ksĭ jing kdriêl bi mbha diñu. Tĭng dưr truh kơ phung Aser, leh anăn tĭng ngŏ truh kơ phung Isakar. 11. Phung Manasê mâo mơh hlăm lăn phung Isakar leh anăn phung Aser ƀuôn anei: ƀuôn Bet-Sêan leh anăn ƀuôn điêt ñu, ƀuôn Ibleam leh anăn ƀuôn điêt ñu, phung mnuih dôk hlăm ƀuôn Dor leh anăn ƀuôn điêt ñu, phung mnuih dôk hlăm ƀuôn Êndor leh anăn ƀuôn điêt ñu, phung mnuih dôk hlăm ƀuôn Taanak leh anăn ƀuôn điêt ñu, leh anăn phung mnuih dôk hlăm ƀuôn Mêgidô leh anăn ƀuôn điêt ñu. Tal tlâo jing ƀuôn Naphat. 12. Ƀiădah phung anak êkei Manasê amâo dưi mă bha ôh jih jang ƀuôn anăn, kyuadah phung Kanaan ăt dôk hlăm čar anăn. 13. Ƀiădah tơdah phung ƀuôn sang Israel jing ktang hĭn, diñu mjing phung Kanaan hlŭn leh anăn amâo suôt digơ̆ ôh. 14. Phung găp djuê Yôsep blŭ kơ Y-Yôsuê lač, Si ngă ih brei knông sa kdrêč jing ngăn dưn hmei, wăt tơdah hmei jing sa phung ƀuôn sang lu? Kyuadah Yêhôwa hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ hmei hlŏng kơ hruê anei. 15. Y-Yôsuê lač kơ diñu, Tơdah ih jing sa phung ƀuôn sang lu, brei ih đĭ phă kmrơ̆ng, leh anăn ti anôk anăn brei ih jah mă kơ ih pô lăn phung Pêrisit leh anăn phung Rêphaim, kyuadah čar kngư Êphraim jing kniă đei kơ ih. 16. Phung găp djuê Yôsep lač, Čar kngư amâo djăp kơ hmei ôh, ƀiădah jih jang phung Kanaan dôk hlăm lăn dap mâo êdeh aseh msei, wăt phung dôk hlăm ƀuôn Bet-Sêan leh anăn hlăm ƀuôn điêt ñu, leh anăn phung dôk hlăm tlung Jesrêel. 17. Hlăk anăn Y-Yôsuê lač kơ sang Yôsep, kơ phung Êphraim leh anăn kơ phung Manasê, Ih jing sa phung ƀuôn sang lu leh anăn mâo klei ktang snăk, ih amâo srăng mâo knŏng sa kdrêč ôh. 18. Ƀiădah čar kngư srăng bha kơ ih, wăt tơdah jing sa bĭt kmrơ̆ng brei ih jah leh anăn mă gơ̆ truh kơ kdriêl ñu kbưi hĭn, kyuadah ih dưi suôt phung Kanaan wăt tơdah diñu mâo êdeh aseh msei leh anăn jing ktang dưn. Kdrêč 18. Klei bi mbha lăn ti ƀuôn Silô. Êlan 1. Jih jang phung Israel bi kƀĭn ti ƀuôn Silô leh anăn mdơ̆ng sang čhiăm klei bi kƀĭn tinăn, jih čar mŭt diñu leh. 2. Ăt dôk kjuh găp djuê phung ƀuôn sang Israel ka mă tŭ ôh ngăn dưn diñu arăng bi mbha leh. 3. Snăn Y-Yôsuê lač kơ phung ƀuôn sang Israel, Dŭm boh sui diih alah mŭt leh anăn mă bha čar Yêhôwa Aê Diê phung aê diih brei leh kơ diih? 4. Ruah bĕ tlâo čô êkei mơ̆ng grăp găp djuê, leh anăn kâo srăng tiŏ nao diñu, čiăng kơ diñu kbiă nao dlăng čar, čih rup lăn čiăng bi mbha ngăn dưn, leh anăn lŏ wĭt kơ kâo. 5. Brei diñu bi mbha hlăm kjuh kdrêč. Phung Yuđa srăng ăt dôk hlăm čar diñu tĭng dhŭng, leh anăn sang Yôsep hlăm čar diñu tĭng dưr. 6. Snăn brei diih čih rup čar hlăm kjuh kdrêč leh anăn ba rup anăn kơ kâo tinei. Kâo srăng ngă klei mđăo kơ diih tinei ti anăp Yêhôwa Aê Diê drei. 7. Phung Lêwi amâo mâo sa kdrêč ôh ti krah phung diih, kyuadah klei jing khua ngă yang kơ Yêhôwa jing ngăn dưn kơ diñu. Leh anăn phung Gat, phung Ruben, leh anăn sa mkrah găp djuê Manasê mă tŭ leh ngăn dưn diñu ti hang nah dih êa krông Yurdan phă ngŏ, anôk Môis dĭng buăl Yêhôwa brei leh kơ diñu. 8. Phung êkei anăn đuĕ nao, leh anăn Y-Yôsuê mtă kơ phung srăng čih rup lăn snei, brei diih hiu tar ƀar leh anăn čih rup čar, leh anăn lŏ wĭt kơ kâo, leh anăn kâo srăng ngă klei mđăo kơ diih tinei hlăm ƀuôn Silô ti anăp Yêhôwa. 9. Snăn phung êkei anăn đuĕ nao hiu tar ƀar hlăm čar, leh anăn čih sa pŏk hdruôm hră klei yăl dliê kơ čar tui si jih jang ƀuôn bi mbha hlăm kjuh kdrêč, leh anăn diñu lŏ wĭt kơ Y-Yôsuê ti anôk jưh ti ƀuôn Silô. 10. Y-Yôsuê ngă klei mđăo kơ diñu hlăm ƀuôn Silô ti anăp Yêhôwa leh anăn ti anăp Y-Yôsuê bi mbha čar kơ phung ƀuôn sang Israel kơ grăp čô kdrêč djŏ kơ ñu. Klei bi mbha čar kơ phung Benjamin. Êlan 11. Klei mđăo truh kơ găp djuê phung Benjamin tui si sang diñu, leh anăn čar bi mbha kơ diñu djŏ plah wah găp djuê phung Yuđa leh anăn găp djuê phung Yôsep. 12. Tĭng dưr kdriêl diñu dơ̆ng mơ̆ng êa krông Yurdan đĭ nao phă dưr găn ƀuôn Yêrikô, găn čar kngư phă yŭ, leh anăn tuč ti kdrăn tač Bet-Awen. 13. Mơ̆ng anăn kdriêl găn tĭng dhŭng phă ƀuôn Lus, ti dlông ƀuôn Lus lŏ bi anăn ƀuôn Bêthel, leh anăn kdriêl trŭn kơ ƀuôn Atarôt-Adar, ti dlông čư̆ ti dhŭng Bet-Hôron ti gŭ hĭn. 14. Mơ̆ng anăn kdriêl nao phă anôk mkăn, weh dar mơ̆ng yŭ nao ti dhŭng dơ̆ng mơ̆ng čư̆ dôk tĭng dhŭng giăm ƀuôn Bet-Hôron, leh anăn tuč ti ƀuôn Kiriat-Baal, lŏ bi anăn ƀuôn Kiriat-Jêarim, sa boh ƀuôn găp djuê phung Yuđa. Anăn yơh jing kdriêl ti yŭ. 15. Kdriêl dhŭng dơ̆ng mơ̆ng roh ƀuôn Kiriat-Jêarim, leh anăn kdriêl lŏ nao phă yŭ truh ti akŏ êa Nêphtôa, leh anăn 16 kdriêl trŭn ti jơ̆ng čư̆ giăm tlung anak êkei Hinôm dôk hlăm knhal dưr tlung phung Rêphaim, leh anăn trŭn hlue tlung Hinôm tĭng dhŭng giăm phung Jêbusit, trŭn ti En-Rôgel. 17. Leh anăn weh dar phă dưr truh ti En-Sêmes, leh anăn trŭn ti Gêliôt, phă hŏng anôk đĭ Adumim, leh anăn ñu trŭn ti boh tâo Bôhan anak êkei Ruben. 18. Ñu găn tĭng dưr giăm ƀuôn Bet-Arba trŭn kơ tlung Arbah. 19. Leh anăn kdriêl găn tĭng dưr giăm ƀuôn Bet-Hôgla, leh anăn tuč ti kdrŭn tĭng dưr êa ksĭ hra, ti hang dhŭng êa krông Yurdan. Anăn yơh jing kdriêl dhŭng. 20. Êa krông Yurdan jing kdriêl tĭng ngŏ. Anăn yơh jing ngăn dưn kơ găp djuê phung Benjamin tui si sang diñu. Anăn jing kdriêl ñu jŭm dar. 21. Jih jang ƀuôn prŏng găp djuê phung Benjamin tui si sang diñu mâo: Yêrikô, Bet-Hôgla, Êmek-Kêsis, 22, Bet-Arabah, Sêmaraim, Bêthel, 23, Awim, Para, Ôpra, 24, Čêparamôni, Ôpni, Gêba, 12 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 25, Gabaôn, Rama, Bêrôt, 26, Mispê, Čêphira, Môsa, 27, Rêkem, Irpel, Tarala, 28, Sêla, Ha-Êlep, Jêbus, lŏ bi anăn ƀuôn Yêrusalem, Gibêa, leh anăn Kiriat, 14 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. Anăn yơh jing ngăn dưn găp djuê phung Benjamin tui si sang diñu. Kdrêč 19. Klei bi mbha čar kơ phung Simêôn. Êlan 1. Klei mđăo tal dua truh kơ Simêôn, găp djuê phung Simêôn tui si sang diñu, ngăn dưn diñu dôk ti krah ngăn dưn găp djuê phung Yuđa. 2. Ngăn dưn diñu mâo Bêrsêba, Sêba, Môlada, 3, Hasar-Sual, Bala, Êsem, 4. Êltôlat, Bêthul, Hôrma. 5. Siklak, Bet-Markabôt, Hasar-Susa. 6. Bet-Lêbaôt leh anăn Saruhen, 13 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 7. Ain, Rimôn, Êther, leh anăn Asan, pă boh ƀuôn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 8. Mbĭt hŏng jih jang ƀuôn điêt jŭm dar ƀuôn prŏng anei truh ti ƀuôn Bala-Ber, ƀuôn Rama ti čar Dhŭng. Anăn yơh jing ngăn dưn găp djuê phung Simêôn tui si sang diñu. 9. Ngăn dưn găp djuê phung Simêôn jing sa kdrêč lăn phung Yuđa, kyuadah kdrêč găp djuê phung Yuđa jing prŏng đei kơ diñu, leh anăn găp djuê phung Simêôn mă tŭ ngăn dưn ti krah ngăn dưn diñu. Klei bi mbha čar kơ phung Sabulôn. 10. Klei mđăo tal tlâo truh kơ găp djuê phung Sabulôn tui si sang diñu. Kdriêl čar anăn dưn diñu truh kơ ƀuôn Sarit. 11. Mơ̆ng anăn kdriêl nao phă yŭ hlŏng truh ti ƀuôn Mareal, leh anăn truh djŏ kơ ƀuôn Đabêset, leh anăn truh kơ êa hnoh ti ngŏ ƀuôn Jôknêam. 12. Mơ̆ng ƀuôn Sarit ñu nao phă ngŏ anôk yang hruê ƀlĕ truh kơ kdriêl ƀuôn Kislôt Tabor. Mơ̆ng anăn ñu nao truh ti ƀuôn Đabêrat, leh anăn đĭ kơ ƀuôn Japhia. 13. Mơ̆ng anăn ñu găn ti ngŏ phă anôk yang hruê ƀlĕ truh ti ƀuôn Gat-Hêpher, leh anăn truh ti ƀuôn Et-Kasin, hlŏng nao kơ ƀuôn Rimôn, leh anăn weh dar phă ƀuôn Nêa. 14. Leh anăn tĭng dưr kdriêl wir phă ƀuôn Hanathôn, leh anăn tuč ti tlung Iptahel. 15. Leh anăn ƀuôn Katat, Nahalat, Simrôn, Idala, leh anăn Betlêhem, 12 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 16. Anăn yơh jing ngăn dưn kơ găp djuê phung Sabulôn tui si sang diñu, ƀuôn prŏng anăn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. Klei bi mbha čar kơ phung Isakar. Êlan 17. Klei mđăo tal pă truh kơ Isakar, kơ găp djuê phung Isakar tui si sang diñu. 18. Čar diñu mâo ƀuôn Jêsrêel, Kêsulôt, Sunem, 19. Hapharaim, Sahiôn, Anharat, 20. Rabit, Kisiôn, Êbes, 21. Rêmet, Ênganim, Ên-Hada, Bet-Pasê, 22. Kdriêl ñu msĕ mơh sô̆ hŏng ƀuôn Tabor, Sahasuma, leh anăn Bet-Sêmes, leh anăn kdriêl tuč ti êa krông Yurdan, 16 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 23. Anăn yơh jing ngăn dưn kơ găp djuê phung Isakar tui si sang diñu, ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. Klei bi mbha čar kơ phung Aser. 24. Klei mđăo tal êma truh kơ găp djuê phung Aser tui si sang diñu. 25. Čar diñu mâo ƀuôn Helkat, Hali, Beten, Aksap, 26. Alamêlek, Amat, leh anăn Misal. Ti yŭ ñu sô̆ hŏng ƀuôn Karmel, leh anăn ƀuôn Sihôr Libnat. 27. Mơ̆ng anăn ñu đĭ wir phă ngŏ nao truh ti ƀuôn Bet-Dagôn, leh anăn sô̆ phung Sabulôn, leh anăn tlung Iptahel, nao phă dưr truh ti ƀuôn Bet-Hamek, leh anăn ƀuôn Niêl, leh anăn hlue nao phă dưr truh ti ƀuôn Kabul. Êlan 28. Êbrôn, Rêhôp, Hamôn, Kana, truh ti Sidôn prŏng. 29. Tinăn kdriêl wir phă ƀuôn Rama truh ti ƀuôn Tir mâo mnư̆ kjăp, leh anăn kdriêl wir phă ƀuôn Hôsa, leh anăn tuč ti êa ksĭ giăm ƀuôn Aksip. 30 Uma, Aphek, leh anăn Rêhôp, 22 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 31. Anăn yơh jing ngăn dưn găp djuê phung Aser tui si sang diñu, ƀuôn prŏng anăn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. Klei bi mbha čar kơ phung Naptali. 32. Klei mđăo tal năm truh kơ găp djuê phung Naptali tui si sang diñu. 33. Kdriêl ñu dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Hêlep, dơ̆ng mơ̆ng ana kyâo Sanamin, ƀuôn Adami-Nêkep, Japnêel, truh ti Lakum, leh anăn tuč ti êa krông Yurdan. 34. Leh anăn kdriêl weh dar phă yŭ truh kơ ƀuôn Asnôt-Tabor, leh anăn mơ̆ng anăn nao truh kơ ƀuôn Hukôt, sô̆ hŏng phung Subulôn ti dhŭng, leh anăn hŏng phung Aser ti yŭ, leh anăn hŏng phung Yuđa tĭng ngŏ ti êa krông Yurdan. 35. Ƀuôn prŏng mâo mnư̆ kjăp, mâo ƀuôn Sidim, Ser, Hamat, Rakat, Kinêrôt. 36. Adama, Rama, Hasôr. 37. Kadês, Êdrei, Ênhasôr. 38. Yirôn, Migdalel, Hôrem, Bet-Anat, leh anăn Bet-Sêmes, 19 boh ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. 39. Anăn yơh jing ngăn dưn kơ găp djuê phung Naptali tui si sang diñu, ƀuôn prŏng mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. Klei bi mbha čar kơ phung Dan. 40. Klei mđăo tal kjuh truh kơ găp djuê phung Dan tui si sang diñu. 41. Čar ngăn dưn diñu mâo wăt ƀuôn Sôra, Êstaôl, Ir-Sêmes. 42. Salabin, Aijalon, Itla. 43. Êlon, Timna, Êkrôn. 44. Êltêkê, Gibêtôn, Balat. 46. Jêhut, Bnê-Bêrak, Garimôn. 46. Mêjarkôn leh anăn Rakôn mbĭt hŏng lăn phă anăp hŏng ƀuôn Jôpa. 47. Tơdah phung Dan luč čar diñu, phung Dan đĭ bi blah hŏng ƀuôn Lêsem, leh mă ƀuôn anăn leh anăn bi rai hŏng đao gưm. Diñu mă bha leh anăn dôk hlăm ƀuôn anăn, leh anăn lŏ bi anăn ƀuôn Lêsem ƀuôn Dan, tui si anăn Dan aê diñu. 48. Anăn yơh jing ngăn dưn kơ găp djuê phung Dan tui si sang diñu, ƀuôn prŏng anăn mbĭt hŏng ƀuôn điêt diñu. Klei bi mbha čar kơ Y-Yôsuê. Êlan 49. Tơdah ruê̆ leh diñu bi mbha jih čar jing ngăn dưn, phung ƀuôn sang Israel brei ngăn dưn ti krah diñu kơ Y-Yôsuê anak êkei Nun. 50. Tui si klei Yêhôwa mtă diñu brei kơ gơ̆ ƀuôn prŏng gơ̆ akâo, ƀuôn Timnat-Sêra hlăm čar kngư Êphraim. Ñu lŏ mdơ̆ng ƀuôn anăn leh anăn dôk tinăn. 51. Anăn yơh jing ngăn dưn Êlêasar khua ngă yang, Y-Yôsuê anak êkei Nun, leh anăn phung khua kơ sang ama hlăm găp djuê phung ƀuôn sang Israel bi mbha leh hŏng klei mđăo ti ƀuôn Silô, ti anăp Yêhôwa, ti ƀăng bhă sang čhiăm klei bi kƀĭn. Snăn diñu bi ruê̆ leh klei bi mbha čar. Kdrêč 20. Klei ruah ƀuôn đuĕ dăp. Êlan 1. Leh anăn Yêhôwa lač kơ Y-Yôsuê: 2. Lač bĕ kơ phung ƀuôn sang Israel, ruah bĕ djăp ƀuôn đuĕ dăp tui si kâo brei Môis blŭ leh kơ diih. 3. Čiăng kơ pô bi mdjiê mnuih hŏng klei amâo thơ̆ng amâodah amâo čiăng dưi đuĕ dăp tinăn, čiăng ƀuôn anăn srăng jing anôk diih đuĕ dăp kơ pô rŭ ênua êrah. 4. Pô bi mdjiê mnuih dưi đuĕ kơ sa hlăm ƀuôn anăn, leh anăn srăng dôk dơ̆ng ti anôk mŭt ƀăng jang ƀuôn anăn, leh anăn mblah klei ñu kơ phung khua mduôn ƀuôn anăn. Leh anăn diñu srăng jum pô anăn mŭt hlăm ƀuôn, leh anăn brei kơ gơ̆ sa anôk dôk leh anăn gơ̆ srăng ăt dôk mbĭt hŏng diñu. 5. Tơdah pô rŭ ênuah êrah tiŏ gơ̆, diñu amâo srăng jao pô bi mdjiê mnuih hlăm kngan ñu ôh, kyuadah gơ̆ bi mdjiê leh pô riêng gah gơ̆ hŏng klei amâo čiăng, amâo tuôm mâo klei bi ăl hŏng ñu êlâo ôh. 6. Gơ̆ srăng dôk hlăm ƀuôn anăn tơl gơ̆ nao ti anăp phung bi kƀĭn kơ klei phat kđi, tơl khua ngă yang djă bruă ênuk anăn djiê leh. Hlăk anăn pô bi mdjiê mnuih dưi lŏ wĭt kơ ƀuôn sang gơ̆ pô, mơ̆ng ƀuôn anăn gơ̆ đuĕ leh. 7. Snăn diñu ruah ƀuôn Kadês hlăm čar Galilê hlăm čar kngư Naptali, ƀuôn Sičem hlăm čar kngư Êphraim, ƀuôn Kiriat-Arba, lŏ bi anăn ƀuôn Hêbrôn, hlăm čar kngư Yuđa. 8. Tĭng nah dih êa krông Yurdan, ti ngŏ ƀuôn Yêrikô, diñu ruah ƀuôn Bêser hlăm kdrăn tač hlăm lăn dap kngư hlăm găp djuê Ruben, ƀuôn Ramôt hlăm čar Galaat hlăm găp djuê Gat, leh anăn ƀuôn Gôlan hlăm čar Basan hlăm găp djuê Manasê. 9. Anăn jing ƀuôn pioh kơ jih jang phung ƀuôn sang Israel, leh anăn kơ tue jưh bhiâo ti krah diñu, čiăng kơ hlei pô bi mdjiê mnuih amâo djŏ hŏng klei dhơ̆ng ôh dưi đuĕ dăp tinăn, čiăng kơ ñu amâo srăng djiê ôh hŏng kngan pô rŭ ênuah êrah tơl ñu dôk ti anăp phung bi kƀĭn. Kdrêč 21. Ƀuôn phung Lêwi. Êlan 1. Phung khua sang ama phung Lêwi nao kơ Êlêasar khua ngă yang, kơ Yôsuê anak êkei Nun, leh anăn kơ phung khua sang ama găp djuê phung ƀuôn sang Israel. 2. Diñu lač kơ digơ̆: Ti ƀuôn Silô hlăm čar Kanaan, Yêhôwa mtă leh hŏng Môis čiăng kơ arăng brei ƀuôn kơ hmei dôk mbĭt hŏng lăn kdrăn rơ̆k pioh kơ hlô mnơ̆ng hmei rông. 3. Snăn tui si klei Yêhôwa mtă, phung ƀuôn sang Israel brei kơ phung Lêwi ƀuôn prŏng anei leh anăn kdrăn rơ̆k mơ̆ng ngăn dưn diñu. 4. Klei mđăo truh kơ sang phung Kôhat. Snăn phung Lêwi anei anak čô Arôn khua ngă yang mă tŭ hŏng klei mđăo 13 boh ƀuôn mơ̆ng găp djuê phung Yuđa, phung Simêôn, leh anăn phung Benjamin. 5. Phung Kôhat ăt dôk mă tŭ hŏng klei mđăo 10 boh ƀuôn mơ̆ng sang găp djuê phung Êphraim, găp djuê phung Dan, leh anăn sa mkrah găp djuê Manasê. 6. Phung Gêrsôn mă tŭ hŏng klei mđăo 13 boh ƀuôn mơ̆ng sang găp djuê phung Isakar, găp djuê phung Aser, găp djuê phung Naptali, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê hlăm čar Basan. 7. Phung Mêrari tui si sang diñu mă tŭ 12 boh ƀuôn mơ̆ng găp djuê phung Ruben, găp djuê phung Gat, leh anăn găp djuê phung Sabulôn. 8. Phung ƀuôn sang Israel brei kơ phung Lêwi hŏng klei mđăo jih ƀuôn anăn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k diñu, tui si Yêhôwa mtă leh hŏng Môis. 9. Mơ̆ng găp djuê phung Yuđa leh anăn găp djuê phung Simêôn, diñu brei leh ƀuôn mâo anăn răk ti gŭ anei. 10. Djŏ kơ phung anak čô Arôn sa boh sang phung Kôhat mơ̆ng phung Lêwi, kyuadah klei mđăo truh kơ diñu êlâo hĭn. 11. Phung Yuđa brei kơ diñu ƀuôn Kiriat-Arba, lŏ bi anăn ƀuôn Hêbrôn. Arba jing anak Anak hlăm čar kngư Yuđa, mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k jŭm dar gơ̆. 12. Ƀiădah hma kơ ƀuôn leh anăn ƀuôn điêt arăng brei kơ Kalep anak êkei Jêphunê jing dŏ gơ̆ mă bha. 13. Leh anăn diñu brei kơ phung anak čô Arôn khua ngă yang ƀuôn Hêbrôn, ƀuôn đuĕ dăp kơ pô bi mdjiê mnuih mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Libna mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, 14. Jatir mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, ƀuôn Êstêmôa mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, 15. Hôlon mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Dêbir mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, 16. Ain mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Juta mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Bet-Sêmes mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, duapăn boh ƀuôn mơ̆ng dua phung găp djuê anăn. 17. Leh anăn mơ̆ng găp djuê phung Benjamin: Gabaôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Gêba mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 18 Anatôt mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, leh anăn Almôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Pă boh ƀuôn. 19 Jih jang ƀuôn phung anak čô Arôn khua ngă yang mâo 13 wăt anôk kdrăn rơ̆k digơ̆. 20. Bi kơ phung Kôhat, ăt dôk mơ̆ng sang phung Kôhat hlăm phung Lêwi, ƀuôn arăng bi mbha hŏng klei mđăo kơ diñu dôk hlăm găp djuê Êphraim. 21. Arăng brei kơ diñu ƀuôn Sičem, ƀuôn đuĕ dăp kơ pô bi mdjiê mnuih mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆ hlăm čar kngư phung Êphraim, Gêser mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 22. Kibsaim mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Bet-Hôrôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Pă boh ƀuôn. 23. Leh anăn mơ̆ng găp djuê phung Dan, ƀuôn Êltêkê mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Gêbithôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 24. Aijalôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Gat-Rimôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Pă boh ƀuôn. 25. Leh anăn mơ̆ng sa mkrah găp djuê phung Manasê, ƀuôn Tanak mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, leh anăn ƀuôn Gat-Rimôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Dua boh ƀuôn. 26. Jih jang ƀuôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k digơ̆ pioh kơ sang phung Kôhat ăt dôk mâo 10 boh. 27. Arăng brei kơ phung Gêrsôn sa boh sang phung Lêwi mơ̆ng sa mkrah găp djuê phung Manasê, ƀuôn Gôlan hlăm čar Basan mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, ƀuôn đuĕ dăp pioh kơ pô bi mdjiê mnuih, leh anăn ƀuôn Bê-Êstêra mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Dua boh ƀuôn. 28. Leh anăn mơ̆ng găp djuê phung Isakar, ƀuôn Kisiôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Đêbêrat mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 29. Jarmut mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Êganim mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Pă boh ƀuôn. 30. Leh anăn mơ̆ng găp djuê phung Aser, ƀuôn Misal mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Abdôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 31. Helkat mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, leh anăn Rêhôp mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Pă boh ƀuôn. 32. Leh anăn mơ̆ng găp djuê phung Naptali, ƀuôn Kadês hlăm čar Galilê mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, ƀuôn đuĕ dăp pioh kơ pô bi mdjiê mnuih, Hamôt-Dôr mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, leh anăn Kartan mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Tlâo boh ƀuôn. 33. Jih jang ƀuôn kơ jih sang phung Gêrsôn mâo 13 boh ƀuôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k digơ̆. 34. Kơ phung Lêwi ăt dôk sang phung Mêrari, arăng brei mơ̆ng găp djuê phung Sabulôn, ƀuôn Jôknêam mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Karta mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 35. Dimna mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Nahalal mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Pă boh ƀuôn. 36. Leh anăn mơ̆ng găp djuê phung Ruben, ƀuôn Bêser mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Jahas mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 37. Kêdêmôt mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, leh anăn Mêphat mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Pă boh ƀuôn. 38. Leh anăn mơ̆ng găp djuê Gat, ƀuôn Ramôt hlăm čar Galaat mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, ƀuôn đuĕ dăp pioh kơ pô bi mdjiê mnuih, Mahanaim mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆; 39. Hêsbôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆, Jaser mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k gơ̆. Jih jang mâo pă boh ƀuôn. 40. Bi ƀuôn kơ jih sang phung Mêrari si tô hmô tui si sang phung Lêwi ăt dôk, ƀuôn anăn bi mbha kơ diñu mâo jih jang 12 boh. 41. Jih jang ƀuôn phung Lêwi ti krah ngăn dưn phung ƀuôn sang Israel mâo 48 boh ƀuôn mbĭt hŏng kdrăn rơ̆k digơ̆. 42. Grăp boh ƀuôn anăn mâo kdrăn rơ̆k ñu pô jŭm dar, msĕ snăn hlăm jih jang ƀuôn anăn. 43. Snăn yơh Yêhôwa brei kơ phung Israel jih čar ñu kat asei leh, čiăng brei kơ phung aê digơ̆, digơ̆ mă bha leh anăn dôk hlăm čar anăn. 44. Leh anăn Yêhôwa brei klei mdei kơ digơ̆ tar ƀar tui si ñu kat asei leh kơ phung aê digơ̆, amâo mâo ôh sa hlăm phung roh digơ̆ dưi bi kdơ̆ng hŏng digơ̆, kyuadah Yêhôwa jao leh jih phung roh anăn hlăm kngan digơ̆. 45. Amâo mâo sa hlăm jih klei ƀuăn jăk Yêhôwa brei leh kơ sang Israel amâo bi sĭt ôh, jih jang truh bi sĭt leh sơăi. Kdrêč 22. Knưl giăm êa krông Yurdan. Êlan 1. Y-Yôsuê iêu phung Ruben, phung Gad, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê. 2. Leh anăn lač kơ digơ̆, Diih djă pioh leh jih klei Y-Môis dĭng buăl Yêhôwa mtă leh kơ diih, leh anăn gưt leh asăp kâo hlăm jih klei kâo mtă leh kơ diih. 3. Dơ̆ng mơ̆ng sui truh kơ hruê anei, diih amâo tuôm hngah ôh phung ayŏng adei diih, ƀiădah diih răng djă pioh leh bruă Yêhôwa Aê Diê diih jao leh kơ diih. 4. Ară anei Yêhôwa Aê Diê diih brei klei mdei kơ phung ayŏng adei diih, tui si ñu ƀuăn leh kơ digơ̆. Kyuadah lŏ wĭt bĕ kơ sang diih hlăm čar ngăn dưn diih, Y-Môis dĭng buăl Yêhôwa brei leh kơ diih ti hang nah dih êa krông Yurdan. 5. Răng bi jăk čiăng djă pioh klei mtă leh anăn klei bhiăn Y-Môis dĭng buăl Yêhôwa mtă leh kơ diih. Brei khăp kơ Yêhôwa Aê Diê diih, leh anăn êbat tui hlue jih êlan ñu, djă pioh klei ñu mtă, bi mguôp hŏng ñu, leh anăn mă bruă kơ ñu hŏng jih ai tiê leh anăn hŏng jih mngăt diih. 6. Snăn Y-Yôsuê hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ diñu, leh anăn brei diñu wĭt, leh anăn diñu wĭt yơh kơ sang diñu. Êlan 7. Y-Môis brei leh kơ sa mkrah găp djuê phung Manasê ngăn dưn hlăm čar Basan, ƀiădah Y-Yôsuê brei kơ sa mkrah mkăn ngăn dưn giăm phung ayŏng adei diñu hlăm čar ti yŭ êa krông Yurdan. Tơdah Y-Yôsuê brei diñu wĭt kơ sang diñu leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ diñu. 8. Gơ̆ lač kơ diñu, Wĭt bĕ kơ sang diih mbĭt hŏng lu ngăn drăp, lu mnơ̆ng rông, prăk, mah, kông, msei, leh anăn lu čhiăm ao. Bi mbha bĕ hŏng phung ayŏng adei diih dŏ diih plah mă phung roh diih. 9. Snăn phung Ruben, phung Gad, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê lŏ wĭt ti sang, lui phung ƀuôn sang Israel ti ƀuôn Silô hlăm čar Kanaan, čiăng nao kơ čar Galaat, čar diñu pô diñu mă bha leh, tui si Yêhôwa mtă leh hŏng Y-Môis. Êlan 10. Tơdah diñu truh leh kơ krĭng giăm êa krông Yurdan hlăm čar Kanaan, phung Ruben, phung Gad, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê mdơ̆ng sa boh knưl giăm êa krông Yurdan, sa boh knưl prŏng snăk. 11. Phung ƀuôn sang Israel hmư̆ arăng lač, Nĕ anei, phung Ruben, phung Gad, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê mdơ̆ng leh sa boh knưl ti kdriêl čar Kanaan hlăm krĭng giăm êa krông Yurdan, tĭng čar phung ƀuôn sang Israel. 12. Tơdah phung ƀuôn sang Israel hmư̆ klei anăn, jih jang phung ƀuôn sang Israel bi kƀĭn ti ƀuôn Silô čiăng bi mbha hŏng diñu. 13. Leh anăn phung ƀuôn sang Israel tiŏ nao phung mnuih kơ phung Ruben, phung Gad, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê hlăm čar Galaat, mâo Phinêas anak êkei Êlêasar khua ngă yang. 14. Leh anăn 10 čô khua mbĭt hŏng ñu, sa čô mơ̆ng grăp găp djuê phung Israel, grăp čô diñu jing khua kơ sang hlăm găp djuê phung Israel. 15. Diñu truh kơ phung Ruben, phung Gad, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê hlăm čar Galaat, leh anăn lač kơ phung anăn. 16. Snei klei jing phung ƀuôn sang Yêhôwa lač: Ya klei lhiăr anei diih ngă leh hŏng Aê Diê phung Israel, hlăm klei diih lui wir Yêhôwa hruê anei, êjai diih mdơ̆ng sa boh knưl hruê anei jing klei bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa? 17. Amâo djŏ hĕ man leh hŏng klei soh ti ƀuôn Pêôr, mơ̆ng klei soh anăn ka drei bi doh drei pô ôh, leh anăn kyua klei anăn mâo klei ruă tưp djiê truh kơ phung ƀuôn sang Yêhôwa? 18. Snăn si diih lui wir Yêhôwa hruê anei lĕ? Leh anăn tơdah diih bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa hruê anei, ñu srăng ăl kơ jih phung ƀuôn sang Israel mgi. 19. Ƀiădah tơdah čar diih amâo doh jăk ôh, brei diih găn nao kơ čar Yêhôwa, anôk sang čhiăm Yêhôwa dôk, leh anăn mă bĕ kơ diih ngăn dưn ti krah phung hmei, knŏng đăm diih bi kdơ̆ng ôh hŏng Yêhôwa, amâodah bi kdơ̆ng hŏng hmei, êjai diih ngă kơ diih pô sa boh knưl mdê hŏng knưl Yêhôwa Aê Diê drei. 20. Amâo djŏ hĕ Akan anak êkei Sêra amâo dôk sĭt suôr ôh kyua mnơ̆ng pioh leh kơ Yêhôwa, leh anăn klei Yêhôwa ngêñ truh kơ jih phung ƀuôn sang Israel, leh anăn ñu amâo rai tuč hjăn ñu ôh kyua klei wê ñu? 21. Leh anăn phung Ruben, phung Gat, leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê lŏ wĭt lač snei kơ phung khua sang phung Israel. 22. Pô myang hĭn, Aê Diê Yêhôwa, pô myang hĭn, Aê Diê Yêhôwa, ñu thâo klei anei, leh anăn brei phung Israel thâo klei anei. Tơdah hŏng klei bi kdơ̆ng, amâodah hlăm klei amâo dôk sĭt suôr hŏng Yêhôwa ôh, đăm hơưi kơ hmei ôh hruê anei. 23. Kyua klei hmei ngă sa boh knưl čiăng lui wir Yêhôwa, amâodah tơdah hmei ngă snăn čiăng myơr mnơ̆ng čuh, amâodah mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, amâodah mnơ̆ng myơr kơ klei êđăp ênang ti dlông anăn, brei Yêhôwa pô rŭ ênua. 24. Hơăi. Ƀiădah hmei ngă snăn kyua huĭ sa hruê êdei phung anak čô diih srăng lač kơ phung anak čô hmei, Ya klei yuôm diih mâo hŏng Yêhôwa Aê Diê phung Israel? 25. Kyuadah Yêhôwa brei leh êa krông Yurdan jing kdriêl plah wah hmei hŏng diih, diih phung Ruben leh anăn phung Gat, diih amâo mâo sa kdrêč hlăm Yêhôwa ôh. Snăn năng ai phung anak čô diih srăng brei phung anak čô hmei mdei klei kkuh mpŭ kơ Yêhôwa. 26. Kyuanăn hmei lač, Brei drei mdơ̆ng sa boh knưl, amâo djŏ kơ mnơ̆ng myơr čuh ôh, kăn djŏ kơ klei ngă yang rei. 27. Ƀiădah čiăng mâo sa klei hưn hdơ̆ng hmei hŏng diih leh anăn hdơ̆ng phung anak čô drei êdei, kơ klei hmei mă bruă kơ Yêhôwa ti anăp ñu hŏng klei hmei myơr mnơ̆ng čuh klei ngă yang leh anăn mnơ̆ng myơr mơ̆ng kơ klei êđăp ênang, huĭdah hruê êdei phung anak čô diih srăng lač kơ phung anak čô hmei, Diih amâo mâo sa kdrêč hlăm Yêhôwa ôh. 28. Leh anăn hmei mĭn leh tơdah hruê êdei arăng lač klei anei kơ hmei, amâodah kơ phung anak čô hmei, hmei srăng lač, Nĕ anei rup knưl Yêhôwa phung aê hmei ngă leh, amâo djŏ ôh kơ klei myơr mnơ̆ng čuh, kăn djŏ kơ klei ngă yang rei, ƀiădah čiăng mâo sa klei hưn hdơ̆ng hmei hŏng diih. 29. Sĭt nik hmei amâo mâo klei mĭn bi kdơ̆ng hŏng Yêhôwa leh anăn lui wir Yêhôwa hruê anei êjai ngă sa boh knưl čiăng myơr mnơ̆ng čuh, mnơ̆ng myơr kpŭng ƀhĭ, mnơ̆ng ngă yang mdê hŏng knưl Yêhôwa Aê Diê drei dôk ti anăp sang čhiăm ñu. 30. Tơdah khua ngă yang Phinêas leh anăn phung khua hlăm phung ƀuôn sang, phung khua kơ sang phung Israel mbĭt hŏng ñu hmư̆ klei phung Ruben, phung Gat leh anăn sa mkrah găp djuê phung Manasê blŭ, diñu mơak snăk. 31. Phinêas anak êkei khua ngă yang Êlêasar lač kơ phung Ruben, kơ phung Gat leh anăn kơ sa mkrah găp djuê phung Manasê, Hruê anei hmei thâo kơ Yêhôwa dôk ti krah phung drei, kyuadah diih amâo ngă klei lhiăr anei hŏng Yêhôwa ôh. Snăn diih bi mtlaih leh phung ƀuôn sang Israel mơ̆ng kngan Yêhôwa. 32. Hlăk anăn Phinêas anak êkei Êlêasar khua ngă yang leh anăn phung khua lŏ wĭt kơ čar Kanaan mơ̆ng phung Ruben leh anăn phung Gat hlăm čar Galaat, leh anăn truh kơ phung ƀuôn sang Israel čiăng hưn kơ digơ̆. 33. Klei hưn anăn bi mơak kơ phung ƀuôn sang Israel. Phung ƀuôn sang Israel bi mni kơ Aê Diê leh anăn amâo lŏ blŭ kơ klei bi blah hŏng diñu ôh, čiăng bi rai čar anôk phung Ruben leh anăn phung Gat dôk. 34. Phung Ruben leh anăn phung Gat pia kơ knưl anăn klei hưn, kyuadah diñu lač, Knưl anăn jing sa klei hưn kơ phung drei kơ Yêhôwa jing Aê Diê. Kdrêč 23. Y-Yôsuê mtă kơ phung ƀuôn sang. Êlan 1. Sui thŭn êdei tinăn, tơdah Yêhôwa brei leh klei mdei kơ phung Israel mơ̆ng jih jang phung roh diñu jŭm dar. Y-Yôsuê mduôn dôk hdĭp sui thŭn leh. Dua, Y-Yôsuê iêu jih jang phung Israel, phung khua mduôn leh anăn phung khua diñu, phung khua phat kđi leh anăn phung khua kahan diñu, leh anăn lač kơ digơ̆: Ară anei kâo mduôn leh anăn dôk hdĭp sui thŭn leh. Tlâo, diih ƀuh leh jih klei Yêhôwa Aê Diê diih ngă leh kơ jih jang phung găp djuê anei kyua diih, kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih bi blah brei leh kơ diih. Pă, nĕ anei, phung găp djuê ăt dôk anăn kâo bi mbha leh kơ diih jih ngăn dưn kơ phung găp djuê diih, mbĭt hŏng jih jang phung kâo bi rai leh, mơ̆ng êa krông Yurdan truh ti êa ksĭ prŏng ti yŭ. Êma, Yêhôwa Aê Diê diih srăng kpuh diñu ti anăp diih, leh anăn suôt diñu mơ̆ng anăp ală diih, leh anăn diih srăng mă ba čar diñu, tui si Yêhôwa Aê Diê diih ƀuăn leh kơ diih. Năm, snăn brei diih djă pioh bi kjăp leh anăn ngă jih tui si klei čih leh hlăm hdruôm hră klei bhiăn Môis. Đăm weh kơ hnuă ôh, kăn weh kơ điâo rei. Kjuh, čiăng kơ đăm diih bi lŭk ôh hŏng phung găp djuê ăt dôk tinei ti krah diih, amâodah răk anăn phung yang diñu, amâodah kat asei mă bruă, amâodah buôn kôh ti anăp rup phung yang diñu. Sa păn, ƀiădah bi mguôp bĕ hŏng Yêhôwa Aê Diê diih msĕ si diih ngă leh truh ti hruê anei. Dua păn, kyuadah Yêhôwa suôt leh mơ̆ng ti anăp diih phung găp djuê mnuih lu leh anăn ktang, leh anăn truh ti hruê anei amâo mâo sa čô dưi bi kdơ̆ng hŏng diih ôh. 10, sa čô hlăm phung diih tiŏ 1000 čô phung diñu. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê diih bi blah brei kơ diih tui si klei ñu ƀuăn leh kơ diih. 11, kyuanăn răng bĕ, bi nik čiăng kơ diih khăp kơ Yêhôwa Aê Diê diih. 12, kyuadah tơdah diih lui wir leh anăn bi mguôp hŏng phung găp djuê mkăn ăt dôk ti krah diih, leh anăn dôk ung mô̆ mbĭt hŏng diñu, snăn diih dôk mniê diñu, leh anăn diñu dôk mniê diih. 13, brei diih thâo sĭt nik Yêhôwa Aê Diê diih amâo srăng lŏ suôt ôh phung găp djuê anei ti anăp diih, ƀiădah diñu srăng jing ñuăl leh anăn knông ƀêč kơ diih, sa giê hnuăt hlăm djiêu diih, leh anăn êruê hlăm ală diih, tơl diih rai tuč mơ̆ng čar jăk Yêhôwa Aê Diê diih brei leh kơ diih. 14, ară anei kâo giăm djiê tui si klei bhiăn jih lăn ala, leh anăn jih jang diih thâo hlăm ai tiê leh anăn mngăt diih amâo kƀah sa mta ôh hlăm jih klei jăk Yêhôwa Aê Diê diih ƀuăn leh kơ diih. Jih jang truh leh sĭt kơ diih, amâo mâo sa mta kƀah ôh. 15, ƀiădah msĕ si jih klei jăk Yêhôwa Aê Diê diih ƀuăn leh kơ diih truh sĭt leh kơ diih, snăn mơh Yêhôwa srăng bi truh kơ diih jih jang klei jhat tơl ñu bi rai leh diih mơ̆ng čar jăk anei Yêhôwa Aê Diê diih brei leh kơ diih. 16, tơdah diih gao klei bi mguôp Yêhôwa Aê Diê diih mtă leh kơ diih, leh anăn nao mă bruă kơ phung yang mkăn, leh anăn buôn kôh ti anăp diñu, hlăk anăn Yêhôwa srăng čuh ai ngêñ kơ diih, leh anăn diih srăng djăl rai tuč mơ̆ng čar jăk ñu brei leh kơ diih. Kdrêč 24. Klei Y-Yôsuê blŭ čhưn knhal tuč. Êlan 1. Leh anăn Y-Yôsuê bi kƀĭn jih jang phung găp djuê Israel ti ƀuôn Sičem, leh anăn ñu iêu phung khua mduôn, phung khua gai gĭt, phung khua phat kđi, leh anăn phung khua kahan phung Israel, leh anăn diñu bi êdah diñu pô ti anăp Aê Diê. 2. Y-Yôsuê lač kơ jih jang phung ƀuôn sang: Snei Yêhôwa Aê Diê phung Israel lač: Phung aê diih Têra, ama kơ Abraham leh anăn Nahôr, dôk hdĭp mphŭn dô ti hang nah dih êa krông Ơprat, leh anăn diñu mă bruă kơ phung yang mkăn. 3. Leh anăn kâo mă aê diih Abraham mơ̆ng nah dih êa krông leh anăn atăt ñu mŭt găn jih čar Kanaan, leh anăn bi lar phung anak čô ñu, kâo brei Isăk kơ ñu. 4. Kâo brei Yakôp leh anăn Êsau kơ Isăk. Kâo brei čar kngư Sêir kơ Êsau mă bha, ƀiădah Yakôp leh anăn phung anak ñu trŭn nao kơ čar Êjip. 5. Kâo tiŏ nao Môis leh anăn Arôn, leh anăn kâo bi knap čar Êjip hŏng klei kâo ngă leh ti krah čar anăn. Leh klei anăn kâo atăt leh diih kbiă mơ̆ng anăn. 6. Hlăk anăn kâo atăt phung ama diih kbiă mơ̆ng čar Êjip, leh anăn diih truh kơ êa ksĭ. Phung Êjip tiŏ phung ama diih hŏng êdeh aseh, leh anăn phung đĭ aseh truh kơ êa ksĭ hrah. 7. Tơdah diñu ur kơ Yêhôwa, Yêhôwa dưm klei mmăt plah wah diih hŏng phung Êjip, leh anăn brei êa ksĭ đoh guôm digơ̆. Leh anăn ală diih ƀuh leh klei kâo ngă kơ phung Êjip, leh anăn diih dôk sui hlăm kdrăn tač. 8. Leh anăn kâo atăt diih kơ čar phung Amôrit dôk hang nah dih êa krông Yurdan. Diñu bi blah hŏng diih, leh anăn kâo jao diñu hlăm kngan diih. Diih mă bha čar diñu, leh anăn kâo bi rai diñu ti anăp diih. 9. Leh anăn Balak anak êkei Sipôr, mtao čar Môap, kgŭ bi blah hŏng phung Israel. Ñu tiŏ nao arăng jak Balaam anak êkei Bêôr brei tăm pah kơ diih. 10. Ƀiădah kâo amâo dôk hmư̆ Balaam ôh, kyuanăn ñu hơêč hmưi kơ diih, snăn kâo bi mtlaih diih mơ̆ng kngan ñu. 11. Diih găn êa krông Yurdan leh anăn truh kơ ƀuôn Yêrikô. Phung ƀuôn sang Yêrikô bi blah hŏng diih, wăt phung Amôrit, phung Pêrisit, phung Kanaan, phung Hitit, phung Girgasit, phung Hiwit, leh anăn phung Jêbusit, leh anăn kâo jao diñu leh hlăm kngan diih. 12. Leh anăn kâo mơĭt hông ti anăp diih, suôt diñu mơ̆ng ti anăp diih, dua čô mtao phung Amôrit, amâo djŏ hŏng đao gưm diih ôh, kăn djŏ hŏng hna diih rei. 13. Kâo brei leh kơ diih sa boh čar diih ka tuôm mă bruă, leh anăn lu ƀuôn prŏng diih amâo tuôm mdơ̆ng ôh. Leh anăn diih dôk tinăn, diih ƀơ̆ng boh kriăk ƀâo, leh anăn boh ôliwơ diih amâo tuôm pla ôh. 14. Snăn ară anei huĭ mpŭ bĕ kơ Yêhôwa, leh anăn mă bruă kơ ñu hŏng klei ênuah leh anăn hŏng klei sĭt suôr. Hwiê hĕ phung yang phung aê diih mă leh bruă ti nah dih êa krông leh anăn hlăm čar Êjip, leh anăn mă bruă bĕ kơ Yêhôwa. 15. Leh anăn tơdah diih amâo čiăng mă bruă kơ Yêhôwa ôh, ruah bĕ hruê anei kơ hlei pô diih čiăng mă bruă, thâodah phung yang phung aê diih mă bruă ti hang nah dih êa krông, thâodah kơ yang phung Amôrit hlăm čar diñu diih dôk. Bi kâo leh anăn phung hlăm sang kâo, hmei srăng mă bruă kơ Yêhôwa. 16. Leh anăn phung ƀuôn sang lŏ wĭt lač, Sĭt nik hmei amâo mĭn čiăng lui Yêhôwa leh anăn mă bruă kơ phung yang mkăn ôh. 17. Kyuadah Yêhôwa Aê Diê drei yơh jing pô atăt leh drei leh anăn phung ama drei kbiă mơ̆ng čar Êjip, mơ̆ng sang klei jing hlŭn, leh anăn ngă leh klei yuôm bhăn prŏng anăn ti anăp ală drei, leh anăn kiă kriê drei hlăm jih êlan drei êbat, leh anăn ti krah jih jang phung ƀuôn sang drei găn. 18. Yêhôwa suôt leh ti anăp drei jih jang phung ƀuôn sang, wăt phung Amôrit dôk leh hlăm čar anei. Kyuanăn hmei msĕ mơh srăng mă bruă kơ Yêhôwa, kyuadah ñu jing Aê Diê drei. 19. Ƀiădah Y-Yôsuê lač kơ phung ƀuôn sang, Diih amâo dưi mă bruă kơ Yêhôwa ôh, kyuadah ñu jing Aê Diê doh jăk, ñu jing Aê Diê thâo trih, ñu amâo srăng pap brei ôh kơ klei diih gao klei bhiăn amâodah kơ klei soh diih. 20. Tơdah diih lui Yêhôwa leh anăn mă bruă kơ phung yang tue, hlăk anăn ñu srăng wir ngă jhat kơ diih, leh anăn bi rai diih tơdah leh ngă klei jăk kơ diih. 21. Phung ƀuôn sang lač kơ Y-Yôsuê, Hơăi, ƀiădah hmei srăng mă bruă kơ Yêhôwa. 22. Leh anăn Y-Yôsuê lač kơ phung ƀuôn sang, Diih jing phung hưn bi kdơ̆ng hŏng diih pô kơ klei diih ruah leh Yêhôwa čiăng mă bruă kơ ñu. Diñu lač, Hmei jing phung hưn yơh. 23. Ñu lač, Snăn hwiê hĕ phung yang tue ti krah diih, leh anăn bi wir ai tiê diih phă Yêhôwa Aê Diê phung Israel. 24. Leh anăn phung ƀuôn sang lač kơ Y-Yôsuê, Hmei srăng mă bruă kơ Yêhôwa Aê Diê drei, leh anăn hmei srăng gưt asăp ñu. 25. Snăn hruê anăn Y-Yôsuê ngă klei bi mguôp hŏng phung ƀuôn sang, leh anăn brei klei bhiăn leh anăn klei mtă kơ diñu ti ƀuôn Sičem. 26. Y-Yôsuê čih jih klei bhiăn anei hlăm hdruôm hră klei bhiăn Aê Diê. Ñu mă ba boh tâo prŏng leh anăn mdơ̆ng gơ̆ tinăn ti gŭ ana kyâo hlăm anôk doh jăk Yêhôwa. 27. Leh anăn Y-Yôsuê lač kơ jih jang phung ƀuôn sang: Nĕ anei, boh tâo anei srăng jing klei hưn bi kdơ̆ng hŏng drei, kyuadah boh tâo anei hmư̆ leh jih klei blŭ Yêhôwa lač kơ drei. Kyuanăn boh tâo anei srăng jing sa klei hưn bi kdơ̆ng hŏng diih, huĭdah diih ngă klei luar hŏng Aê Diê diih. 28. Snăn Y-Yôsuê bi wĭt phung ƀuôn sang grăp čô kơ ngăn dưn ñu pô. Klei Y-Yôsuê leh anăn Êlêasar djiê. Êlan 29. Leh klei anăn Y-Yôsuê anak êkei Nun, dĭng buăl Yêhôwa djiê, mâo 130 thŭn. 30. Arăng dơr ñu hlăm anôk ngăn dưn ñu pô ti ƀuôn Timnat-Sêra hlăm čar kngư Êphraim, ti dưr čư̆ Gaas. 31. Phung Israel mă bruă kơ Yêhôwa jih ênuk Y-Yôsuê leh anăn jih ênuk phung khua mduôn dôk hdĭp sui hĭn kơ Y-Yôsuê leh anăn thâo leh jih klei Yêhôwa ngă leh kơ phung Israel. 32. Klang Yôsep phung ƀuôn sang Israel mă ba mơ̆ng čar Êjip arăng dơr ti ƀuôn Sičem hlăm kdriêk lăn Yakôp brei mơ̆ng phung anak êkei Hamôr ama kơ Sičem hŏng ênoh 100 klŏ prăk, leh anăn jing ngăn dưn phung anak čô Yôsep. 33. Leh anăn Êlêasar anak êkei Arôn djiê, leh anăn arăng dơr ñu ti ƀuôn Gibêa, ƀuôn điêt Phinêas anak êkei ñu, leh anăn arăng brei kơ ñu hlăm čar kngư Êphraim.